Let's go. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu a mo. O te whatalofo o tātou mutunu i le amatanga fo i o le vai aso fo o tātou mafuta ma whenua ai o tala mai lo tātou mutunu. O polo ina nei e le whaamasinoga le komisina o whainga palota. Ina ia solo ia mawe e sea mai le lisi o le whaasolonga o suafa o sui tau wā. Mo le whainga palota tene o le tātou utunu i le asfareida o le vai aso asau. Suafa le tō wha i a urungia i lon pili opo pifem. Ma le fionga mua au whaalele Mary whaafowina te eu. Ona ua whaamaunia i suenga le whaamasinoga o whainga palota. O le whaamariaina i la ua i einga o le monutanga. E anga wa ai o na avea masui tau wā mo le tu malo palota o whale ata lua. O urungia i lon piri opo pifem na le stala e tau wā, i le fu a le vaenga wha upu whai e pui pui a ia te tau a tangata. A o mua au whaalele Mary whaafowina ta eu, sa le stala e tau wā i le fua, a le vaenga wha upu whai o le wha tua i le atua Samoa o tasi. O wha i unga le wha amsinonga o palota i tālo sanga po tangi, e ala i lui na fesiringi aile anga waa ia ia inga o le monotanga, sa fonga ina le asfareile o mawae. O le taunu unga wa au mai mo le lui na whaauru le sui tau wā o le pāti wha upu whain. O le Samoa wa poto poto, mo le tu malo whale atalua le tō whale atinu uwein so i alo. Wa tu lai mai ai o le ale ai se whai ngā pālota ale ai tu malo. O lona winga wa mautinoa, o le tō whale atinu uwein so i alo, o le ato e se eire no fua o le tu malo mo le isi lima tausanga, o le paia inga fau se furuma le valu o le pāle mene, ma o ia fo i rurua i sui whiriwhiria, mo le vaenga wha upu whai, o le Samoa ua poto poto. O le aso ma le whai unga le whamasinonga o umana mai, ia, tātou wha fo i rivi inga le tua, wai le wha pēa o i tula fono, o le ala lava lea i le dato whainga malo, e mese fo te pan meni, e te ui atua i ono le ala tu la fono. Le mulu te ia fo i te mai te pare mea hoi mātou, e mese lawa i le vaenga wha opu whai ale asiupi. Ia, ala le o tali me tu la fono le so. Wa e te tawa ona tali me tu la fono le mea mo i mar wha maoni, i nei whaion wha atino to, e nei wha mo e whaftai fo i e sa lango mai. Ia, e mese le wai umon manuia tato wha moi moi. Ia via le tu. O ma fuanga la reo lau tangi ona ue whiringalo wai manatu e le i malia le tu la fono. E le i wha malia ina tu la fono. Ona olo i e tu la fono whainga palo te tau neusta ia umatulanga ia. Lea sa ilo e ma ua ma le loia. E le i wha malia ina. E le i wha matia inga vaenga tu la fono lea. A le la utari me wha masino. Nothing personal i lau tangi. Le i ma se me personal. Lei ma se mea persone. Ana whaapea o leo te iloa, se matai vai usu, o loo nofo fono nuu, a whaamahaoni fono nuu. Ai, te le tari anmo ni maule na mai whai mai e le tauria fono nuu. Ala leo tauria i. Ia ele ngata fo i lea, whaapea fo i se unu i vai loa. E le whaapea te alu e sau e mana o te alu pāruta. Se fulu mo tuku tau sanga o e ala. Ai te le sau e a mai se fsosoani, pe te sau fo i te tono no e fai eni fai un. A leo tali me tu la fono. Leo o alo e fai lau moni mau. Ina e sa ili lea mi o tono. Ia, amasino mai o tau le tino. Mai so fina ngalo o leo o mauti loa i le so. Ia. Pau leo le tu malo wha palota le ale eise whiringa. O mauti noa lava wha tali leo fionga. I lea so e au mai ai. Le wha sisila ngalo ia o e o whiriwhiria. Lea so fina ngalo i le tapo inga le tu malo awa. Pafetai mo tapo inga le tu malo. Sa wharinga no inga le tu malo le stala. Ma le lango. Sa whaila unga no inga le tu la fono. Ina e mātou tā aro ma māna tu langa lea. Ai masalo la o i whalea ta wha. O te whasoswani isi a uso. O mapa. Ea ilana pālota i nei tausanga. Ne ia mawhai ei o na maua fo isi whasoswani na wa leo le isa o pālota o le awhaia. Ia masalo la ave whasoswani ni mato vai nga wha upawhai. Ia e mese fo ia ne to whai a mapu ta whaingata.
a toi lolo ia e mana o mia ia so so ani mai e te une ia me se ia le matou tu maro fa le atalua So fina ngalo e le recommendation na mai stasio fa i le pule no mo fe au e tauna saunia le mai se fam talanga tauto e fa ali manino ai mafu anga o le late ena o le te ena o fa ma ni o montanga lo tu mal montanga mena sa tupul matou famasinonga vai loa famasinonga le a mamua fa lele ona na te ena uma le suir no mal suite mai ta ir no te ena fai fe au ai a mai lava le stale lo fisa palot ane la wa mai le fatunga lo fisa palot a fa pero te ena fai fe au te ena suir no te ena suite mai ta taula na mai ni affidavits po ni declarations mai fa amaundi e pola han men tu sa fai so so nga lo fisa lelo ele yo mai lu mo famasinonga melan na le te tau ma nei el fautuanga wa mai e ave lo fisa palota ina ia tau faia e fa maule le me ia o ye nei vaenga e le o mauti no ai gray areas o tulafonga nei infan fa mautule se finangalo le to fale atinu u wain so ialo ile mai ai ona lau le fai unga le famasinonga o palota o ia o se tasi o minsta o le kapeneta o le malo tausi ile to lua sui tau va mo le filifilinga a le tu malo fa palota o nganga i fumaunga tolu. O le ua fa tu mau le fa i unga le fa msinonga o palota, le ave ai o le sui tau vata mai tai, mai le vaenga fa upu fai e pui pui ai a te tau o tangata, le fionga ia fa uru sau fa toa Rosa Duffy's Towers, ma stasi e tau va mo le no fo le tu malo, ina ua umai le unga le fa msinonga i le lu ina tu inatu, e le sunga le lauli e le mali e toa le ua tea polate vau fosi, o le te tai foi o le vanga fa upu fai, o le fa tua i le atua Samoa o tasi. Sa fina wina le lui le fa amali e ino le anga vaa ia ingo le mono tanga, o matai e to lua le nuo a opo, ila ua ia sa la fa amao nia le avea i o fa urusau rosa, ma sui tau vaa mo le fai ngā whiriwhiringa a lea i tu malo. I le fa i unga bota oto i ai lea tangi wa fa ilo ai le fa amsinonga o palota, e ui ina le fa amali e ina ia ingo le mono tanga, a matai e to lua na fa tutu i ai tua inga, pe tai o le sui tau vā e le o fesiringia luna nga vā e ave ai, ma se tasi e whaia i ai le whiriwhiringa le tu malo. Ona sa avea ma whai pule o le pāle mene, ma sa nga vā a foi, ona tau vā e le palo ta tere o le lua se furu ma le ono, ma le palo ta tere o le lua o lua tasi. I le lu ina wha auru e le fionga i atuala to i e vāo te vanga Iosefo Bonifacio, o se sui tau vā mo le vāenga wha upu whai o le Samoa o poto, mai le tu malo palota o nganga e maunga tasi, wha sanga lea i le anga vā o le sui tau vā o le wha tua i le atua Samoa o tasi, le tō wha vā o ao salu malo a lofi pō. O mono tanga wha le nuu fo i amatai e tō lua, na wha maonia le avea vā o ao ma sui tau vā sa fesiringi ai. O le whinaunga e le i atoa le tolu tau sanga o le mono tanga i amatai e tō lua. Pei tai e le i wha amaliaina le wha amsinonga i mauna tu i nā atu e le i tūtangi, ma wha pēnao na wha lea o ngā ai le lui, le ua wha tu mawai o na avea le tō wha i a wha au au saru mā loa lofi pō, ma sui tau wha o nganga e maunga tasi. O le ua wha mautu nei le lisi o suafa o sui tau wha, mo le whai ngā whiriwhiringa o au o le tātu mutunu i le asafreida o le vai aso fau, ina ua mai a wha amsinonga o tangi sa lui na i anga wha, o nisi o sui sa le stale a vea ma sui wha tutu. O wha i lua wha lawa i tele ai nei e le komisina o whai ngā palota, lea lisi, ma ua manino mai aia na o le 5 i tu malo wha palota le a whaatino o lātou whai ngā whiriwhiringa, e toe sa idi aini o lātou sui usufono o le pāle mene, mo le isi 5 tau sanga o le paya inga o sa so oi nei. I le lisi o suafo o sui wha tutu o le vaenga wha upu whai, o le wha tua i le atua Samoa o tasi, e 5 o lātou sui tau wā. Pito i ele vaenga e pui puia i a te tau watangata e fast food ma le fitu. O le pāti wha upu whai o le Samoa o poto e 2.5 sui wha tutu, o le Samoa le ipa pāti e to ono sui tau wā tu to tasi e 5, ma pāti wha upu whai o le tūmua mapule, ma le Constitutional Democratic Republic Party, e te tasi o lātou sui tau wā. Leo wha ingo sui le a whai e le whiriwhiringa le atunuu, se lau 2 ma le lua. O le vaenga e pui pui ai a te tau watangata e tolu i tūmalo e leo i aini o lātou sui tau wā, si tūmalo i o whale ali di lua, o loto whanga ma vaisi ngano tasi.
O le vainga wha upu whai o le Samoa o poto, e na o le luas furuono I tu malo palota le atau vai o na sui whaatu tu. O le pati o le Samoa Labour Party, e na o le ono I tu malo le atau vai, ma sui tu to tasi, e luas furuono I tu malo wha palota o le atau vama yang. O na o le limas furu I tu malo wha palota e to e sa iliani o lato sui sufono, o le pale mene le palo te tele, o no leo le whaia se whiringa le tu malo palota o whalea talua, o no tu langa wata oto iai le whaai unga, a le wha msinonga o whainga palota. O le vai o nei o le atu uairo tātu utunu e se au malanga o leo po malu o le malo e to ono, e au fiai se tama I ta I leo e to tasi. O le au malanga lo na tolu leo mai Samoa, talu ana tuana iai le pepesi o le wha ma I COVID-19 furuiva, a wā tiu te le puipuinga leo le file mua malo o vatasi. O le angalu lua I la tau I le tunu o Sudan I saute, po South Sudan, ia ma o malu o le malo o whiwhiria mo tiu te le puipuinga o le file mui lea tunu. O le leo detective e umia le tūlanga wha leo le satini sinia, o le sunga ia John Whaanu Ali, o le satini sinia ia Sri Krishna Swanky, o le satini o Vito Lina Niko, satini o Penehuro Paniani, ma le leo satini o Lee J. Solofa. O le asfraile na te nei na wha mawai atua I le pūlenga o le mtanga aluenga leo, wha le puipui ma le toe fua taina ia I la tau, e ia ma ave fo ia popo inga le komisina o leo ina ia tautua nā, le ingoa tau le leo Samoa, ai maisi o le mtanga aluenga. O le asolua o le atu uailo tātu wa sinu e lea au malanga o malu o le malo. E to alua ni televou na whano so I fua I le whaunga o le vai aso ua mawai, ono se wha lewe tau ta vale sa li putia mai o tātou motu o savai. O le ua wha ilo leo se li poti lata mai, o lo msalumia na tango fia le ava maalosi e le na wha fuina le ta vale, I le teimi o le wha lave. O ila ua maali liu sa malanga I le ta vale, wha te siai malena aveina leo lo sa idia leo. O le mai ai o se ta whaunga I la tau na malanga I le ta vale, e wha pena nga I le tua sau, na tupu ai ma le wha lave. O tala amatai o le vai o sa fau, sei fu. Toki fono tonu sa skala ba Samoa passe to le tu sa first 5 to le second 5 to Matonia Pride ni mal watelo pa ni mal fa palatu let's go. Whaafafonga I le tautua a le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo. Whawhiloa I ma whaatalo whailava ma le whaaloalo le whaafonga le tātua tenu I le nei vanga le whiawhi. Malo le soifu maruia malo fo le tauatai I whiamangaruenga ia whaatino peo na I le amatanga le nei vaiaso. Ia e uilava fo ina lolo wale tulanga le tau malulu palasi timunga nisio taimi. Le mawhai o na tuua o tātua tiute a maisi o tātua ngaruenga whaanga solo. Ia peo na iei lea vaiaso ma lea vaiaso. Vi ia lale lofa maranga le leo le tātua tapa au sili le langi. Ia leua e aulia ia ma tātou aulia mai le nei aso le fia ma le manuia ai nisi o le tātou o tinuu lātou te leo aulia mai le nei aso. Whapelo sa matalanga ia whapenau na iei ia au mawhanawhana le tātou tamau le langi ia I tātou tau ainga umala wa whapenana o fitia I le ao pongisa ona o le malanga le maliu maleoti lo tutele ia ma ia maua le ngango le tua whapenau na tātou whiwha mawhanawhanai au tātou iai ia I teimi whainga tā ona o e pelei loto ma nganga wa a mia le tua ona o le malanga a le maliu maleoti. Whafonga le tātou tenu le tue whaasalawino tātou tala mai Samoa ia ele suia Radio Samoa lo ngā lua me tautu mai le tātou tenu le tue whautanga vaia tipi au tanga vaia so na whaapoponga o le amatanga o le nei vaiaso. Ia pe ona I le whaafonga tapua I le tātou tenu la tue maua sisi ona whaapoponga I le tau le valu le asoa taiao. Uma ona saini le pule nuu, uma ona saini ia le tamaitai ia po le fo ia te tau ona saini le tusi, whapena fo ona saini ia le whaife au. E le akriai, I le aveo se tasi ia ma anga vaa, ma le anga vaa, e avea ma sui o le tūmalo.
i le palemene o Samoa pe o le whainga palota pe o na tātu iei nei. A lenga ave i o mantua la, e uma o ngā pāsia mai o le ofisa o whainga palota po le komisina le whainga palota mara o whainga ruenga le vaenga le na. O na ilo ai le pe te anga vaa e te alu i le whainga palota. Pe te iane la, oso aku i le mea. A lea la seki mai i le komisina o whainga palota. O lea te tau na alu ia a osi vaenga lea li palota. Ia pe te iane. Umalo i le ofisa o whainga palota se e loi o whamasinonga. A leo saule tali whamasinonga. E lea ngā vaa i la ua e o i le whainga palota mo le tātou wa tinu po le pale mene o Samoa. I le tausanga le nei ona o anga vaa pe o nei ai. O le lea anga vaa pe o le vangale o le monutanga. Ia matulanga pe o ne tau o anga vaa i ai. Ia a le langa pasia mai i le ofisa o komisina. Ia ona sawa le ofisili o aila le whakamala i le varea. Momua, whakamala le sui kauwa. Lua, whakamala le komisinga ma le ofisa o whainga palota. A whapela te ioi me la utala le la awhai. Le la awhai atu le temile nei. Ia, o ngā olai loa e sui tau wā, le tūlanga e te tau ona whai e te tonu o nuu mawhioanga ma pūlenga ma tūlanga pe ona tatau iei ia maanga vaa i le whainga palota. Ia a olai o lava. Lona winga, wa misi mai e ina le awa no le isi tangata. O lea sau whai le whainga nuu a le vei tū malo, o lea whai montanga, ia matulanga whapena, misi mai le ina le awa no le isi tangata. A lea lau saulo i le komisino whainga palota, koe misi o koe i le komisino, a whailau tala. O lena mai le tusi, ia po umauna saini le pule nuu whaatasi ma le tamaitai, ia e te tauana saini le tusi, whaatasi ai ma le whaafeangainga. Saula le kusilia, ia batu i ke le lopenga whaikau i le komisinga o whainga paro ka fua lona le iloa. E le akui le whaife au, e le akui ia le pule nuu whaatasi mai latu i te tauana saini le tusi. Ia le sau mai i le ofisa o komisinga, la e seki le mea, la e sekueli ia oi, alu, le la e o meilo i le whamasinonga, le lau whamanino whamasinonga, e le anga waa oi whalai, e le anga waa oi si pungi. Ia oki a ko male kaukule i le anga kaukule i le kumaro i le whaingo le skala. Ia alo no winga la, to inga mea fo ina te tau fo ona tilo i ei tātou le isi temi, ia meise lava fo ia whainga palota, ia mai la tōlo whapena ona vavaia nei vaenga ia o te tauana o le mele ie e so se kausanga o le pāloka e ka kauanga i eise me lape ai e le ngata i te tonu o le whainga maa o le tūmano ia sau i le ofisa o komisina se e akui o le whamasingonga ola se kele o whiuia inga e umangi makua i maso sofa malea o ngale sui ka moe ia po le sui o le kumalu le sa ungi aru le whainga pāloka ia tulanga lana pe ona iai ia ua le mawhai e le tūmaro whale atalua ona whai se lātou leo i le filifilinga pe ona iai le whainga palota le nei tausanga o ngā o leo saule unga le whamasinonga ia le aisisi e tau fituli marasunga ia winso alo ia pe ona iai i le whainga palota o le nei fo i tausanga ia lima kausanga le la mo mautinoa la le tūmaro le e le sila ko whainga paloka lima sifulu i tūmaro o leo le asauni atu mo le lato whainga palota ma ia sole ponga kua ia pawan me tatu te talo ia uli masao ia le whainga palota le tatu atinu o ai lava whainga malo le atu mai ia si whaia ia le whainga malo lava na la atu tau vina ia le tatu atunu mo le isi lima tausanga tatu talalana mai Samoa pena e whaafonga i ele ne vanga na whiawhile ngata i lea o loo aliani mai lava mo le whaakamala o tātou ia o e tā whawhao manatua e laki ai eise tangata e urufia le whakalapu e sau whawhoi malama ora kai au la susa mo wala i fuai o melenga kawela wa ai o ka vale le whai mailanga nanga ka whengi lumo le whale o le sia ainga au le laki o le i o ka vale kokongo le whale o le ainga se manu e a fia tuai ma se soifuo sia ainga
O le mea la le wa tupu. Umar ka faonga masalo pe o le ka valenga fa moto wei fa solo atoa fua ile la vea. Fa tasi e mare fa sua ava o ila atou na o ai. Talo ai neia. Lea foi na mali li wainisi a wali i ele le nga waku ile for ranger. Talo ai neia. O le ava malosi fo. A le la wa tupu mai foi le fa la lave. Io le ava malosi fo. Al me pito silinga le anga to lua wa mali liu. Ai o mar kemili ngai olo su e pe le ave ka vale. Le professeur me o la fili loi. No winga fai tete tatou a tatou nga i Samoa ma tatou o Samoa va ai lo saunga le mu. Mele nai mo mona ave iai ia laua fa mo lo saunga le mu ia pole ala vale le o lo ave ngai. E ke fo e ke laku i Samoa e makua fa le ko ngala o ave kamare Samoa. Ana fo Samoa le fa ka ngai mo le o le ave ringilation. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua tawhia whalea lili fua. O le tālai whapea na usu tupa i matunga, ia lau whawhau tonga, whae ele ngawha. O le teine o fotu Samoa, ma le tama o lili o le langi. O le tama le whapea le mau ma le tau fina usu ngawha i whalea lili. Ma o ia sa nofo i le nu o Santalo, ma whaua ilo na whale e nofo ai. E iai o na tā ua o le whalea lili. Lea e mafuai o na maua le ingoa o le itu malo o whalea lili. O le tama lea o lili o le langi, o na suli le li o tala o le vave manumaneia na usu ia valumantu o salsa tele. O na maua lea o le li lea o punawa. O le li lea o punawa na usu ia taupi lea fafine o tangaloa fune fe ai. O na whaele o le ngawha o le li o manu Samoa tala o le vave, ma le teine o tauti a pango fie. O le tamale o manu Samoa tala o le vave, o ia lea na tango au iai mali e tō tuila epa. I lo la vama o na fili. Lea na whaapea i lo le tali o manu Samoa ia mali e tō tuila epa. Mali e tō pa u maia lau malelenga. Pea atu sai malo fina ngalo. Tau lava o le tusi o lou au i o fili. Ai whaitalia au o na whai mea uma. Na malanga lo leo le li o manu Samoa tala o le vave. E tusa ma le fina ngalo o mali e toa tuila epa. Mana tua fo ila. O i fo ila na wha ma vai ai le tama. I lona tua fine na mafua ai. O na whaia na upu ia. I lona tua fine o tautia pango fie. O manu ta te tau mawai ai. O manu foi ta te wheiloa ai. O na ule whaangai e tia o mali e toa tuila e pā. I le whaalo alo ma le tali atu a manu Samoa tala o le vave o le ana whaapea ai. Se manu Samoa e ua ta fia whalea li fua lava talu lo wanga le lei ma lo toa. Ina ua o ina tau mawai mali e toa ma manu Samoa. Le whapela na upu, manu Samoa, o le aono i a whalea lili i a inga o mali e toa. O upu nei, e whamatalai le anganga mimita, male fia, i se mea ua tau nuu male manuia. Se ua ta fia whalea lili fua, pe a mai tau atu i loutou tau mawhai. Loutou tutu la au mai le fia, a o le nei ua tātou sa ngai, i luma o le nuu a e leo tua le nuu.
Malo le malanga manuia, malo le tawasa. Vi ia le ali. Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Se kia Radio Samoa. Hey, Ola fioanga o puapua, ia, ma le tawalunga ina o le tanto Porkalame, ma le sunga ia asiava ato ni tuipea, ia, ma le tautua le na, pe ona ye le tanto maufa sa momoni le amatanga o le neiva yaso, le na Porkalame mwhaina e whaafonga ia ilo na songa fua, se ia pa iona aso wharaile o vayaso te itasi le tautua, ia, le sunga ia asiava ato ni tuipea, ia pe ona ia le amatanga o le neifo i vayaso. Lewis, fulono minute ua telefitu. Fatalo fane tanto o mana ipa angalo mafuta mai le nei foi vanga o le fiafi fatalo fantia Amelia Mikaele le ngata foi lea tina nga wang malot se fuma tina fatalo fatu papali i sina lim sa leo papali i malot se fuma ruia fatali fata simai fatalo fatu le nei foi vanga o le fiafi e seta pati malot se fuma ruia e seta alo fatu mo oi ma seu ainga tahiri tuina se fuma ruia le ngata foi lea vise la faele ia le mau mali tanto Porkalame le tiana eti se fu manuia fa vale le fu semi se fu manuia le ngata fo le tunu mafono le leua le mau mali tanto Porkalame Queenie Sanvilio i lungo le tanto YouTube channel fatalo fantu peni a mina ale fosio se fu manuia le mafuta mai le ne fu vanga la fiafi MT tama le fua ia masalo ia Alo vantu va tele fa tasi mai le nei fu vanga le fiafi male tautua le Radio Samoa fli mai vitolu amo. Malana tautua wala va foi le tautua ino le tanto tenu mo le manava fe amanga wenga le nei fu ia songa fua ma lo le ngadu due mo la tau sala usu le taiao. Ya la tau fo ile woli male fiafi ya ma lo fia moi va isa ngawi pu kofi po poilingi ia fiafi ya ma va isa kona fo le faile le yesa mano longa wanga le yesa pule. Vai le moi pe la molla qua.
si la fia me fatino e mafaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A fai fo yo so fale motu o e si la fia mafaiona fatino ni si o fuanga e fa nga ile equity o lo fale. A wani e misiere por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile faa. O le a e si la fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e wha o ngā ile e kuiti o lo fale motu, e wha te waise isi o fale, le polo kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu wa yaso taitasi, se fulu e te aile faa. Beta Drive Doctors, I le taulanga wha tau I maangele, wha pēr manrua, o le vainga o so ngase pe amana o mia, e wha tino e fo I matui pui o le whana witi, o tui pui le COVID sfuluiva, mo I lātou e sfuluan tausanga malunga atu, wha pēr matui pui o le flu, wala au telefoni, 255 iwa valu, mo so wano e wha tino ai nei au nanga, o fisa whama I maangele I taftafane o le McDonald, a manrewa I taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Lewa tula mele tanto temi le wanti tela ititi le afa le fitu. Ya ole temi masani mo le fa mo yanga lan so fa na mo lan so soifu pe fa pe ole solo wa so fa na. Tala laina mo oe e tasi la emaili le wa i toi lungo le tanto masini le. Ya ole ase atu ele tanto fa mo yanga lan so fa na le ni ya fia fin fai for fa se belunga. Tanto Facebook page mo le tanto YouTube channel maua le ele fa mo yanga lan so fa na po le tanto emaili pe avave maila omi ole on air at radiosamoa.co.nz. Fatalo fatu se uso ia lavena nai. Malo se fumaria brother fa tel fata simani ni fefi fa mo sa manuia fa unga neva yaso. Amelia Mikaele le ngata foi le fatalo fatu ia tapua au mumuta. Fatalo fatu a tapua au le mafuta mai fale asiu. Ia lo fatu mo e masio ainga fa tel fata simai manuia foi. Malo longa ole nei foi ia fiafi. Tanto laina o tala mo e tolu fitu tasilima iwa tolu mo fa morianga le so fa na talofa. Talo fasau. So ifua manuia. Ia malu la ngalu el ne fi malu fa stai foi ngolo avanoa. O alo fa angam fa manuia le sunga tuina ia fa malu pitiu. O nei le so ato ia lo na valu su malei gon tausanga. Ia tama ia lo fangia le atua lo su ifua le tino le lotol ma pau. Sili le nganga au na I pe tau tua ia so to. Lo soi fuet tonu sia tato e kalesia o lo faanga ele mo gae mo la sunga e mo moli atu ya atonina mal fanau pa tele la pasau mo lo wa no manuia la ngalu e ngal po lo fatu alo fatu Antonina fa tele vala mai le to matala le tanto laina le nei fiafi fa manuia tu le so soi forsunga le fa fianga inga sole le wa lo mo pele mano selan au ona le tua ia wale tau tuina ngaruenga ia mai se mo so swani ia mo so sitasi ile tu fale nganga tanto imeli lo tanu mai tau le nei fiafi mai pesa mino le auta e mo mua ona si ile vi inga ma le faftai le tua ile nei aso matango fie wa tanto wa mai ai fa manu antu le aso fa na o siona tali ia fa rao sia tua le auta o le so wa toyanga le leia ile tama o le langi ile atali wa toe fa popo ye le isi tausanga e ato ye lona toru tausanga ia san e oina maua oi mai o le tino ile telo taimi e le oi titi ai a awa lofa o le atua I lunga ia te oi tatalo ia sanga fa manuia tele le atua I lo wola tupu ai a vea oi o se tama e taliaina le fina ngalo le tala ina le fina ngalo le atua I sianso o iluma ma ia e alofa I so se tasi maanga le lei so se tasi to anga ile a onga si o antali o alofa anga mo oile antali pele ia mai lo tama pesa fa pea si utina Charlene ia malouso malouto fa fine to tasi maruitele le atoanga o lo tolu tausanga Ia le lei na paula na la ua famanianga la sofa na ula wa tanu mai tau le nei foi vanga le fiafi le tautua le Radio Samoa se furu lima iwa tolu amo
ia male tanto proklame pe ona ye le isi sia email o yai ia pe ona ye tanto tautua le nei foi vanga la fiafi Peter and Aliko happy 35 for birthday Angela Donaldson of Ranui ia ele se me alo fa me la queen Peter alo fa ku Peter fa tele fatasi mai le nei foi vanga la fiafi mai le pulenga mana ufanga radio Samoa se fululima iva tolu amo manuia telo te waso whanau maso soifua ia maise ia le aso soifua sunga le whawhengainga pasta pe o naulia mai i le nei fuwanga ole a fiafi ia le valus frumaliva tausanga whamaru peteru alo whatu manuia tele lo waso soifua i le nei fuwanga ole a fiafi Awangi mai le sau malu a olela kuongoto atu itasilava lo ufa amboe mboe oe le lalo langi ombo onga e wana oe Tasile tino, tasile loto
Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Afia maua sosa Omega ka Iana loi moa Omega ka Sabaleta umofie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka O Samoa o le atunu ua mai a o na tofi. O le la au ua mai a o ngā tātulanga e le to e tau au whangaina. O le vai fo i ua malili ua mai a o na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu i au anga nuu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea i ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane i emisia le tātou polo kalame. Iafi o aso lua taitasi le itu la e valu i lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai moanga, ma lau whaasaunga Samoa. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu i fale. Ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu e whaata wai se isi o fale. Le por kalame o le malu i fale. Ia fiafi o soruru vai aso taitasi se fulu e te aile whaa. Se furu 5 minuta le tona talo leo le tula valu se mersunga le whawhengainga mo le tanta por kalame le tutu le upenga i le loloto. Whaatalo whantu le tatu tutua ia Yopu Johnson Hunt le mau mali tanta por kalame ma lolo se fumuruia. Whaatei le whaatasi mai le nei fuivanga ole a fiafi. Na ia tatu whaasi le silanga le utanu mai ia ona whaanga solo e fuilea o le tanta por kalame pe atale tula valu. Tatu whaasi le silanga le vau filifili ma le tatu tusi o le songa. Awani ngano saulo minga o le tusi o le songa whaatasi ei ma le lolo minga o le vau filifili ma wai whanu penga o Samoa e sisifo. Tutuila mamanu au nisi o tala tu o Samoa o ngā upu le matafa ioia le matai le whaingo le whaalavilave e peo le whaapoiponga maliu o le susingo a inga whesila whaingo o polo si i whaanoalo whaalangingo e kalesia ma le tele o le ngangana whaalolonga. Fitu sulta lalo na tau na le ofisa lava le Radio Samoa le tolu pa tolu ono hopo le Avenue Manukau e te mawai. Mo nisi whaamatalanga wala au le lua no lua tansi lima i vatolu. Lua no lua tansi lima i vatolu. Pe tanga iane i le shop at Radio Samoa dao godan en se te whaima yeisau oka o a tātou tūsile nā. A inga sa ta whatoa i iwa. I le awa ma le whaaloalo e te tau ai mātou te whaasilisila tua i whapea. O iei le whira ngalo ta maa po suafo le tātou a inga sa ta whatoa i iwa. O le a whaia le whelo inga ma le talanoanga. A sori ma wheo i umo o ta whatoa moangu tuti a le urua i ali o iwa. I le aso se furuma le luo se te malua o lima. Whaia lea i le lawa o ta whatoa iwa i whaasale le anga i se vai i Samoa. E le itu la iwa i le tai au. Mātou te tatalo atuai ma vala au lia lo o taupa ia malo o tau mamalu. E so mai ma tala mai a au. Tātou au wai le nāso tu upoina. A wale wha mo mo si tātou a inga ia teu ma wha le leia lo tātou loto i whale. Ma soala o pule aia tātou nofo po tātou matai. A si o tātou a inga sa fuafuina. Ma o le ale tau fia lava whai unga o le atasi eilo tātou a inga i le nāso i lou le awai mai. Ma le whaolalo lava sai nia le nei whaasaralaunga. E suafo le ainga sa ta whatoa waita lima, ta whatoa anga sa ta whaleti, ta whatoa Iosefa tafa ke sio, ta whatoa laifa lima, ta whatoa fua mai tafa mua ava, ma isi suli o le ainga sa ta whatoa lono nofo i le ainga.
mo nisi whamatalanga e fia malamalama atili ei whamanmole, whafsotai mai tawhatoa fua mai tawha mua ava po esta to filau te vanga, tawhatoa fua mau ile odua tasi, o varulima, o iva lima, po esta to filau ile odua tasi, o lua iva, lua ono fitu o, whawhetai lava ilava male whaanoalo. Lese tatu whaasilisilanga le nei afio anga o sapapalii. Whaasilisilanga i le awa ma le whaaloalo mo tama whanau umo le afio anga o sapapalii. O loa lala ma pāpaa au i au kilani ma o te ronei. Le pa ia lava lea awale susu o le tapa au whaasisina. Le susunga i le madia toa na whaalongo i ai Samoa. O le pa ia lava lea awau soa lii susu to oa o le sao na lua. Le mamalu i ngō matua o wā mango, ma liua si ufanua, ma upu ia te oe sa papalii, e fia whamanatu atu lan tātou lotu whamanatu le taia o fau e whaia i le aso sa, lua se fulma le whau au kuso lua o lima, i le manu le ka le sia manu kau PIPC, i le malai o fatu ngā titi, valu se fulu waili rawi papa toe toe, taimi a mata o le sauninga wha i le fiafi, wha manatu atu lan tātou taulanga, e pei ona masani ai. Whaamalmole e tau a au mai le pleite le ainga, mo sa tātou whaamalustino pe a mahe ale sauninga. A lofangia e le tua le whaamamoe moli atu i eilo tau soifua, maso mātou wola tātou whero iai i le manuia. Ma le whaano alo tele revena karima whai ai, ma le laulau ma le maftanga, o lo sainia le tātou whaasila silanga lena. Ainga sa lua whau, mātou te whaatulo atu i lau whaafofonga anga Samoa, tulou na lava. Ile ama tele ma le whaanoalo mātou te whaamanatu tuai le mafutanga. Ale ainga sa lua whau a maise, paolo mangafa e maluaisio mātou ainga le pitonu o tawhito i maangiangi. O le awha tenu ina le tātou mafutanga e pei ona talanoina. Ile moto le afionga le taitai, ile numela se fuluma le whape salo plaisi o tara. Aso tolu se fuluma sine valulu o lima, le itu la se fuluma le tasi le taiao. Whaamolmole mana tua mai sau pleiti mo se tātou whaamalustino i le na aso. Nisi whaamatalanga whaafsotai le telefonu le orua tasi o valu o no tasi fitu valu. Whaafetai o le tetei fono male laulau a fono o lo sainia le tātou whaasila silanga lena. Na paula nao tātou whaasisilanga laua tonu mai e tau le nei whawanga le fiafia ma le tautua le Radio Samoa se furu lima iwa tolu amo. Ea, ma le tātou porkalame pe o nei iai le amatanga fo i o le nei iwa yaso ina watu se furu minute o na tālo leo le tu le valu, tāle valu. Ea, o le tātou porkalame o le tutu le upenga i le loto pe o na masani le tutua. Sunga le whawhianga inga pasta poni for the tea. Ia fiafia songa fua i le tātou no le tu le valu. Nisi vaenga te fia malamalama tiri ei le tātou whasilsilanga. Mala au mai le tātou telefoni le ofisa le lua na lua. Tasilima iwa tolu. Lua na lua tasilima iwa tolu. Me ali i alo pulou whaatalo whantu whaavitai le whaatasi mai pasi Niko Lau. Malor si fumaruia tire sa ede lunga le tātou YouTube channel. Malor si fumaruia. Wa o i loa su i lauva ai A little too sour time is satire E ua pongi sa u i lauva ai Ai ua ngalo ia o e lo uwa Ai ua ngalo lau ta tau tonga Po lea e saua masanga Ua e lea mana ia ina ita O ngā whea ea Au se selo tava Ua matiba o lamona Te whiwa ai u falling out
atu oe e te alu. Te alu malo nei fatu. O te le tawi atu I lo leanga. O le atu alo o sila sila. O ngā whea ea. Au se selo tawa. Ua mativa o ngona. To feel what I am falling out. But ngā whea ea. Na o sa se ai lau alofa. Ua mativa o ulangona. Wa o inu le ipu o ona. He umaulo alofa. Bo ngā whea ea. Bo ngā whea ea. Au se se lo tawa. Ua mativa o ngona. Te whiwa ai. Te whiwa ai e falling out. Bo ngā whea ea. Na o sa se ai lau alofa. Ua mativa o ulangona. Wa o inu le ipu o ona. He umaulo alofa. Ua mativa o ingona. Ua mativa o ulangona. Wa o inu le ipu o ona. He umaulo alofa. Ua mativa o ulangona. Wa o inu le ipu o ona. He umaulo alofa. For
Nai whawhiwhianga musika su whiwhiloi o le nei whaiwanga le whiawhi ia wale whaafonga tapua ia le tātua tinu whaatalo whātu le lua ia li ilu isa whimono aiu Malolo si fumuruia le ngata fu le ia kopo eti whaataili whaatasi mai i le tātua porkalame tina ngā wang malolo si fumuruia i le nei whaiwanga o le a whiawhi ia o le ua tātonu le itu lai valu le whai watu ai taunu ula na auna ia wafu le tātou porkalame pe ona masani ia whiawhi o sunga fua vea so titasi o le tutu le upenga i le loloto o si mai al whaafonga. Ina ua e pa I mai Ma ave ese mai a mai vadu Ile mea sa o savani ai Sale ai Ma so ufa a moe moe Ina ua e pa I mai Na malolo ai Lo ua nganga Yesu faafetai I loa lofa ua o wolai
Mātou te vi ia oe le tua le nei fiafi. Lo whamaoni mo lo walofa ia e mātou le nei aso. Mātou watu lava le vi inga ia te oe ma whaamanu atu o mātou loto. Whaaftei ai lo walofa mo lo wanga le lei. Ono le tele o whaamnianga mea sa e whaamanu ia i mātou le nei aso atoa. Me lava le tae au si au ria mo le nei tūlau le fiafi. Mātou whaaftei le tua i lo walofa mo lo wanga le lei. Whaaftei me o malava wa e whaia mo i mātou. A maise lava o lau whao le tanga. Mātou maua ai le saulutonga o mātou maua ai fo i le wha moe moe. I le ola e whaavavau. Ono ra soifua o lo alupelo Yesu Keriso. Le utu ina mai wa maua e mātou. Le tongi ola ma le whao le tanga. Whaaftei le tua. Mātou whaaftei atu fo le nei teimi mātango fie. Wea au mai e whaatau ina le mātou Paul Klame. Whaaftei wa te te mai lo mātou ola le manuia le nei e fiafi. Lo file mo ma le mafana whana o lo nganga. Le o mātou mafuta ai. Whaatau ina le mātou Paul Klame pio na masani ai. Whaaftei le tua ia vi ia lava lo swafa. Mātou wala watu le tua mātou sauni atu la upu. Fio mai ma whaau mai. Lau lava nganga pa ia le nei fiafi. Whaau le whaalongolongo o lau whanau. Whaau mai fo ia te au e mamoli a tuina lau upu le nei po. Nei e whapenao na mātou whalongo mai o mātou maua se mea tāua ma se mea o ngā. Wa lava le fsoswani o mātou o langa. Whaale nganga a mātou iai le nei soifuanga. Talo le tua i nei a whaamano ina le nei teimi a o nei eisi nganga i whaale lawe. Whaala le vina ai le whaalongolongo lau whanau. Ai e tuina atu nei tu lama le awha ia te oe. Mātou te mafuta ai ma tari sua i lau upo lea e whaamnuia mai ai mātou nei po. I talo le tua. I whapenao na amateina lava e oe. Ma i e whai wina lava e oe le nei Paul Klame le nei po. Ina iai wai mea oma fo i atu lava i atu oe le vi inga ma le whaamanu o le whaanitanga. E o mai whātau waa ia e mātou. Vi iai lo suafa e whaavavau. Ono Yesu o mātou te tālo atuai. Amen. Ia e whātalo whātu fo i nei fiafi le tātou atunu o Samoa. Pa ia man mamalu fo i o mwhaion tātou mafuta le nei fiafi. Si o tātou atunu pele Samoa. Tātou Paul Klame masani lei fiafi o song futa i tasi. O le tutu o le upenga i le loto. Na to auna fo le nei poni fonoti. Ia o tātou mafuta. Ia whaaftei le tua. Tai mailo o tō soi fua maso mātou ola. Ia o tātou whasanga i ele manuia ma le mawhana whana o le tua le nei fiafi. O mai elo soi fua watu fo ilo mātou ola. Mau le tātou whailo enga i lomo le nuu wa ele o tua le nuu. E vi ia le tua. E iana whaamnianga tele o tātou mau le nei fiafi. Le aso atoa. Si o mai lava le nei taimi o le fiafi. Tātou maua. Ia whaamnianga le tua, mai se lava lan tau singa ma lan te inga. Wa mai ai i tātou, e le nei teimi mo le tātou mawhtanga i pio na masani ai. Pa tā alofa tuai i le pa ia ma le mamalu si o tātou tunu i tupu mai e. Ia o whalitua mtausi, sa ao, o luma ma le malosi o le nuu. Pa tā alofa ia tau le fiafi, mai se lava foi o auna pa ia le tua mo tau masiofo i sos tovine. Lofa penao na mafuta mai ma tātou mafuta le fiafi ia whaamanuia le tua ia tau lau whainga luenga. Ma lola ngā lue fo le vai o sa. Tātou pengai e foi ma tiute ma whaiva whao si taulanga. Ia lea ua mata maile, mata le nei aso ia e le manuia ia pol nei foi vai aso le anga le leo le tua. Ia e ma lole o si taulanga, ma lole ngā lulue, ma lole whai o le whaiva, ma lole launga, ma lole folfola. Vi ia le tua. Ia, tau iei na ianga leile tua a mata le nei vai aso le manuia. Ia wā fo ia ngā ruenga whao si taulanga. Ia matu e tā pena tu e fo ia mo le aso sa o lo lumanei nei. Pi ia le tua, whata alofa fo i mo i le pa ia mara malu si o tātua tunu. E mese lau fo i. Ia nai o tātua mātua tu asen sina. Alofa pena o na mafuta mai le nei fiafi ma lo le talo. Ma lo le on sai ma lo le tā puai.
Fatalofa i le mamalu le tunu, ia mese lo fo inisio lo iei tonu o mauta ngase le nei fo i vai taimi o le soifuanga, le ngata fo i lea o mauta malawa, o lo o fata o tolia ai le mamalu le tunu, fatalofa atu ia te utou, ma lo lava le onsai, ma lo le finau, ma lo lava fo i le fatuatua i le tua, ia i taimi fapenei, ia o le onsai lava ma finau le fatuatua, mai se lava o whiangai ai ma ti ngā ma mawhitianga le tino, ia mai se lava nisi na ui tautonga, ia mai se fo ia nisi o lo mwhaiona, o mai lava le teimi lei, ia o lo sauni fo i mata pen atu ia mo tautonga o le tino, ia anga le lei le tua, ma wha manu ia atu ma soani atu ia atu tau, mea oma o le o iai ia tautonga, mai se lawa fo i onisi o lo whātua o tolia, ia maua le fulu, tono ainga, tono mauta malawa, pesil fulu nei vai teimi o le soifuanga, ia alofa le tua ia na whamālo longa ia te uto uma lava, ia whapenau na soani atu le tua, maua le malosi e toe mwhai fo na toe fo i tiute ma ngā luenga i peona masani ai, me se fo i o tiute whale kalisia. Ia e whatalofa fo i le fiafi inisi o lo maua maltatu pol klama i tono o whalpui uso mtua whawhine o lo tuli ei whasalanga wha almalo. Ia e whatalofa fo i le fiafi lau whinga luenga nisi o lo ngā lulue, tono o whinga luenga, ali ngata fo i leo lo ngā lulue mai lungo au tele, tono o fo lelo tavale o lo ngā lulue ai le fiafi, ia e le ngata fo i leo nisi o lo whinga luenga mai tono o mauta malawa, whatalofa ia te utou nei po, ma lo le ngā lulue, ia e fustaimi e wha mai ama, o mai tute ma whaiva, lofa le tua ma pui lo tau soifua e le nei fo i po. Ia e whatalofa i le mamalo si o tātua tunu o lo whapenao na taape le nei ke lope o lo tātua. Ia so se tunu o lo maua mai le tātua Paul Klame e le nei po whatalofa atu ia te o le swafo Jesu le tātua li. A lo lava le ngā lulue, ma lo le saidi ma lo, pamnia le tua ia te oe ma le ainga, po whea lava se tunu o lo e au mauma e nofo ai, ia mai se lava fo i o le sailinga o le manuia, mona i o tātou ainga vi ia le li. E whatalofa fo i le mamalu le tunu, e nisi o lo o asiasi mai tonu o au kilani nei, ia ona o mafuanga i pe o mafutanga, ka le sia mnu, ia mafioanga, ia alofa le tua, whaamanuia i a tau tau, au iei tonu le aitele o au kilani nei, toi fo i fo i manuia i steimi, whaamanuia le tua i fofuanga uma. Pai fo steimi mo mol nei fita e mafuta mai ai mai whanongolongo mai le tātou Paul Klame le leo tutu le upenga le loto ata alofa whaapitoa i a toi. Alofa le tua mai whaamanuia i a toi tuso le tātou mata upu le nei pō. Ata alofa fo le sunga i a sau olo o ma se lua nei fiafi whaamanuia le tua i a toi sau ma le ainga. Lia le tua i a mole tfo i a whaamanuianga i o aso whanau, nisi o whailungina aso soifua le nei foi fiafi ia whamanui atu le tua mai e whapopo nisi te usanga stele i o tau soifua. Ia evi ia le tua, e le nei foi fiafi o te tai mai e foi lo tātou ola le manuia ma le mawhana whana o le anga le lei o le tua i lana tau singa. Ia mo fo le awa noa, tātou te mafuta ai mo tātou tala noa e a fionga le tua. Ia alo mai alo tuspa ia, e fui sau api ma sau peni, ia mise lava o lau whalongo, e na ia le lei lau whaafonga le lei fiafi le tātou mata upu. A iei fo ini, vaenga o le tātou mata upu e pe ona iei fo nisi, walau atu mto e tuli loa atu, fia fisilim, fia malam lama. Ia, maua mai lava le tātou telefoni nei le ofisa, ia, le tātou telefoni masani lava, o le olua tasi, olua lima valu tasi fa lima. Ia mal tātou emaili o le ponifonoti@outlook.com. Ia, ia le li le fiafi. Ia, o le tātou Paul Klame le fiafi. O te manatu o le a wha wau pea ia le tātou tal noa. I le matangofia o le tusi le nei o le tusi ngā luenga. Ma le tusi ngā luenga o se tusi tau ono tātou tala noa ai awa o i. O le tātou te maua umai lava, ia le tala whaasolo pito le kālesia. Mai lava ilo na amatanga mai tutono i Jerusalem mai lalo pulenga sa wā Roma.
e o mai lava le te mili nei. E sui whainga, ai tu mau lava i le whawai. O le kale sia le na amata mai le Pentekoso ti a tulutolu. O le kale sia lava le a Yesu ke riso lo o mai lava le te mili nei. Ua whai o na la te tele tolu, Katoliko Roma, o le toi fuataina, ma le ofotoki. O la malolosi nei po la te tele nei o le kalesia Kirishano awao. Ai o le amatanga lau, na amata mai i le Pentekoso le ti a tolu. Ma o le tusi le nei o lo iai tala whaasolo pito. Whaingoa nisi o sikola le nei tusi o le tusi o tala whaasolo pito. The historical book. Historical book of the story or the history of the Church of Jesus Christ. O lo iai le tala anga po le tala whaasolo pito e whaamatala mai ai mai lava i le aso na whana wa i le kalesia. Wa umon zatu tala no ai. E o mai lava le te mile nei. Ta ua la le tusi le nei o le tusi o le talanga e peona whaamatalaina peona ta ua. O lo o whailoa ai ia ni mata upu sili te tele lava. E le ngata o le whaatawaina ai o le toitu i Yesu malona toi e fio atu i le langi. O putaua e peo na tātou tala noa ai o le decisione po le descending, po le fioifo le nganga pa ia. Ia ma le ascensione po le ascending po le a fio atu i Yesu i lona tama. Whataua e foi la le nganga pa ia malona mana. Ma le ngā luenga le nganga pa ia i le amatanga o le kalesia na whaamamana inai i le au whatuatua. Na lātou watu ma moli ma watu ma o lātou mua na lātou whaangaio ina. E le me tau o le polo inga silisili, the Great Commission of Jesus. Ma moli atu ile lalolangi. O le si voi me tau e tele nei tusi, o le tusi ngā luenga, o le atatou whaawau le mtau putolu, ia mawhasol solo tu ia, mtau putolu le atatou tele fiafil nei. O le tusi le nei e whaapea ia skolo le tusi pa ia. Ana leile tusi le nei e le aise sootanga o evangelia e wha ma tusi wha epistolo po tusi tusia ale awa apostolo i le whai unga o le tusi pa ia. Ai le tusia le whalinga. A pe umana soto ele ma tusi le whalinga. O lo winga lai ta ua tele ia le tātou awal wha motu sia wha fusei i le tātou tal noa i le history o le kalesia. Ai mana ia le tātou si o tātou wha wawa tu ma tātou wabai. I le ngā luenga na wha awawina atu ma so atu ma watu ele au apostolo. Ai me se lava apostolo e pe o Peteru ma Ioane. Ia me se foi apostolo umalawa to sururu au ingoa tāua lava ia. Nango ingoa ia o le foi e longa mai le mtau putolu leo la tātou talanoai. A me se foi le apostolo o Paulo. Na ia momoli ina ia le tala le lei inu ese. O le se foi me tāua e tele le tusi le nei ngaluenga. O lo fai lo mai ai ia le tau tele o le me tau o le wha evangelia ina o le lolangi. The evangelizing of the world. A wao i le tusi le olo tala mai ai le alu o le tala le lei. Le alu o le tupu o le ekalesia ma le alu o le tala le lei ma moli atu le upu o le tuo i so se vaenga o le lolangi. O missionare ma, fa missionare le lololangi, moli atu le tala le lei o le polo inga silsili. Na tu ina mai Yesu i ona so, ai fa pe foi tātou. Na ngata la le tātou tala noa i le matau pulua, au le tusia ngā luenga. A o lela si o tātou tala noa, si o tātou mei atu la i le
Le mataupu lon tolu. O le mataupu lon tolu. O sesi fo i lea tusi ese le po lea mataupu ese le taua. Awa o i lea na whaia i le tua. Se mea matautia. Ina ia whapena o na tili ai o na tupu ma ia ola. Wha evangeliaina le tala le leia ke riso Yesu. Wha evangeliaina e le ngata o tutono Jerusalem. A le aluatu i le lololangi. E ala i le vavenga. Matautia lea na tupu ai i. E peila ono tātou wawa ai ai. Mao lea tātou si o tātou wawa ai mawhaita wina. Ia se vaenga mai le mata upu le tolu o le tusia ngā luenga. Fa mai ua e whatasi pe telu mai Ioane i le malu malu. I le itu aso e whai ai le talo. O le itu aso iwa lea. Ua ave foi le tasi tangata o pipili talu ina whanau mai o tu ina ifo. O ia e la tau i aso whai so o i le whai tuto o le malu malu e ngō le matanga o fie. E whaatonga atu se mea lofa i e ulu atu i le malu malu. Wa i loa mai e ia o pe telu mai Ioane a ulu atu i le malu malu. Ona whaatonga leo o ia i se mea lofa. Ona pula toa leo pe telu mai Ioane ia te o whape atu. Wa ai maia ia te ma ua. Ona nau mai leo o ia te la ua. Wha i e maua se mea mai ia te la ua. Ona whai atu leo pe telu e le ai sa u a rio ma sa u auro. A o le mea ua ia te au o te avatu lea ia te oe. O le suafo Yesu ke riso le Nasareta i nā tu ia i lungam i nā savali. Ona tango atu fo ilo ia i lona lima tau matau o whatu ia te i lunga. Ona whaamalo sia lo le o na vae ma ona pona vae. Wa oso ia i lunga matu o savali. O savali foi. Wa ulu whaatasi foi ma ila ua i le malu malu. O lo savali o ia, ma oso ma vivi i atu i le atua. O i loa mai fo i le nu uma, o ia o lo savali ma vivi i atu i le atua. O la tu i loa o ia lava sa nofo i le whai tutoa mātango fie o le malu malu, ma whaatonga atu i mea lofa. O matua ofo i la tau, o sengia o la tau mauli le mea ua o i ateia. O pipi i atu i a petelu ma Ioane le pipili ua wha maloloina. Ua femo ei mai fo ile nuu umalava ia te ila tau ile wha paolonga e ngoa ile wha paolonga o Solomona. Ua ofo tele. A uwa ai le mta upulea. A mese lavo le whaitaunga leo umantatu whaitauina. Ua le whai upusulu lua e o ile whai upu lusu malauna le whai upulmoni. O le launga lea peteru ina ua langa maitangata. Ua ofo i le mea ua o lātou wawai ai. Ai au wawai au ia mau whaitau le mata upu leo te lelo i atu o epe o le asau whaalongo i le whaitauina atu o le vaenga mō mua lea. A o lea fo i sousi le fia i le mata upu lava lea ua tātou whaalongo so i lea tala. Ai o lau whaitau ma lau su ai ai. Tolu ani upu tā ua o te amai ai i tonu lava le mata upu lea. O upu e amata uma i le mata itusi o le wha, momua. O le wha tuatua. Lua. O wha longa, ia po o le wavenga, po o le wha malo longa foi. Ma le wha lona tolu. O le wha evangelia. So, a whaperitania, o minga, o le faith, signs, or the healing of this crippled man. And the third one is the evangelizing, the evangelizing of the crowd. Le whapopitonga. E ala na whaataua i, o te mana e whaataua le upura o le whaatuatua. Lenga o le vainga atoa le i le mele na tupu. E whaataua ai mātangia ai tāua o le upul nei o le whaatuatua. E le ngata o le whaatuatua so o ia na atu e oe te talo. A o le whaatuatua foi ma se tūlanga na iai se telitonunga i le pipili lea. O lo naso lea. O le aso lea,
o le a malo lo o ia. Mai ile nei mai sa ia tau veina i lona o langa atoa. Ana le ai le wha tua. E le tupu le wha malolonga. Pe le tupu le wha ilonga le ana. Na tupu le aso lea. Ana le ai fo i le wha tua. E le tupu se wha evangelia. Wa le au tu lava lea. Te alo le au tu lava lea na leio na fina ngalo Yesu. Ina ia whaile wawenga lea i le aso lea. At this very spot, at this very day, this very moment, I believe this was the will or the intention of God. Is for the expansion of the church. Ina ia whaatupuina ma ia whaola ina ia le ekalesia. Au ne ngalo ia te i jato, o le ekalesia lefta o munu whatu. Fou a le ekalesia Yesu. A wala ia le tua. Wa ia whao ngā ina ai ana lava au auna. E le ngata ua whaatumuina i la tau le mana o le nganga paia. Not only they were filled with the power of the Holy Spirit, but they have that kind of supernatural faith. O le whaatua wha supernatural. Lea ua instoi loto ma nganga. Ia maolanga o le aulia. Wa iai le whaatua lea. Le whaatua e mawhai ai. Ono lātou whaia so se mea e whina ngalo i ai le tua. Ia o lau tātou whai tau le tala. O le tala. E whoringa mai o le o atu o le auri o le o apostolo. E o i le malu. Ina ia o e whai le me tau o le whono tatalo. Tā ua fo ia o le meleo i e lau so. E lua me whai le teimi leo le aso, le whai mau le itu la iwa. A o le itu la tolu i le teimi wha Israel, wha Iuteia. O le itu la tolu i le fiafi po le uli. E lua me e o e whai le teimi lea. O le teimi e o e te talo. Ma o e whai taulanga. Whai taulanga pe ave le taulanga. Ave se taulanga i le tua. Teimi lea. Te mi tonu a lea na maliwa i Yesu i le tu lai tonu. Taimi o whai ngā taulanga tanga te Iuteia. Taimi fwoi la leo le ua ngai le au so i e tolua. E o i le malu. Ina ia se i au ai le fonu te talo. O le mawhitanga te talo. Whamai o e te talo. Ele e se fwoi le tā ua o le mawhitanga te talo. Ta ua le mawhitanga te talo whatasi. O mai whatasi e te talo whatasi. Ma o e whai le taulanga, e ame le taulanga i le tua. Ai atu lala au li ia, o le teimi tumu. Teimi wa ngai tangata i le malu. Ia e matau lia foi, o le alawa tumu tu tonu o Yerusalema langa o teimi o tausaminga. O piliota ia o teimi o teu saminga o le tumu ma le tō tele o tangata. O i ele fina ngalo le tua, o le aia whaia se whailonga. La whai se wawenga. Na whai se mea ma tau tia lava, ina ia se i ma whai ai. O na whaatupu, ma whaatele. Ia le kale sia Yesu Keriso. I le lalolangi. Wha pālo le me ma tau tia le peo se pomu akomika ua wha tupu le wawenga le e leo se wawenga le titi o le wawenga e matua ma tau tia le wawenga le na tupu e ma tau tia o na o mata o tangata pe o na wha matalaina na matua i ofo i la tau ia langa e ma tau tia o le tangata na pipili lona o langa a toa le ta ua mai se waenga wha mai ua fase fulu tau sauinga o le tangata, ua ova atu ma le fase fulu tau sanga. E lai titi le tangata e leo tangata matua. Ae na pipili mai lava o ia, ma mai,
I lona o langa atoa. O le tō tere lau tangata. E wa aia e tangata e o le malu malu. O le nei a tangata e a mai e lona ainga I e begai. As a beggar, they normally bring him here in the same spot to beg for the alms mo mea lofa. Why? This is how he survived. E po I o la ile ainga. Wai loa la e tangata uma. A ua mana ua whira ngalo le tua, whao ngā le tangata lea. Use this man, the time of God, the moment of God, the space of God, e wha tupu ai le wawenga ma tau tia lea. E mo le wha lau te leina ma le wha tupu ina o le ka le sia le fta uma ana wha tu, ma wha nau le aso le Pentekoso. E o tu lele uli I e ho I tu tonu o le maru maru. Ma tau lele mo mua tau o tu le whai tu toa. O le whai tu toa le whai ngō mai I. O le whai tu toa o le matango fie. E le o le whai tu toa o le maru maru. Ai ei mo Kate I pāo Yerusalema. O I tonu a lea e nofo o le tangata lea. O le whai tu toa lea. O le sio na ingoa. O le Golden Gate. E kolu ingoa o le whamaisis kola e lima. Ala o mai ngā le tolu. E tolu ingoa o le gate lea. O le Beautiful Gate. Golden Gate. And the Eastern Gate, pole whai to toa, inga ngai, whai to toa is a sai. Whai to toa lea. Paulo le whai to toa o leo o ma le teiminge o le tāpuni. Toa matala le teimi e toi e fio mai e Yesu. Ala tātou leo e ina te o te tai e se le tātou ma tā upu. A I le whai to toa lea. O le whai to toa lea e whaasanga sa o mai ai. I le whai to toa o le malu malu. A ngai le tu sa sae ai fa sanga ngai ile meolo ile mongo olive o ila le no foi le ngata le luma I luma le fai to ole ngai po le fai to ole mantango fie ma isi it's a very busy spot ai la to ile so ai isi mai le ngata le fa mai se a mai se ta me alofa Can you give me an arm? O menga le upunga le arm po le mea lofa. Ia e mwhai ona ave I se auro po se a rio. Ia po se mea lava e mwhai ona e whai mea lofa. Ia e pe o le tupe lava. O le a rio ma le auro. Ua malama le leia la ia I so ia e to luo Yesu. Peteru ma Ioane. Ile arm lea aisia tuaile. Ia le li lea. O le aisia tu se tupe. Ale tali ele. Ale apostolo. O Petelu. Famai ona whaia tuai lea o Petelu. Ele ai sau a rio. Po sau auro. A o le mea lo I a te au. O te avatu I a te oe. O le ale melea. O le suafa o Keriso. O le Nazareta. That's faith. O le mele tau o le whātua tua. O le whātua tua. O le ali mai o le whātua tua I upui a le apostolo o Petelu. Lenga na umana whai mailanga tala. E leise mea o te awatua I a tu I wana o le suafo Yesu. Ai muli e tuai ma actions word. Ma upu o le whaangai o ina po o le se upu se me tauna whai. Whai mailo Petelu. I nā tu ia I lunga. Ia masavali. Rise up and walk. O le whātua tua. Mela lea na uwhai atua. Ese le tā ua tele o le whātua tua. O le upu whātua tua I le vaenga lea. Lengo I lenga operate uma ia mea uma ia o lo fina ngalo ai lea tua e te tau na tupu le aso lea. E te tau na whai le vaenga. Ai a le ai le whātua tua o ana au auna. E le aise mea e tupu. Mai Petelu, o le suafo Yesu Keriso le Nazareta, I nā tu I lunga. O I fo ele tātou te iloa. Faith has to go with actions. O le whātua tua, e te tau o na o whātasi, mga luenga. Has to go with deeds, with actions. Tau na o whātasi mga luenga. A e whai mai nei e te whātua tua I le tua. Ai le ni ngā luenga. O lo o mai
i le apostolo Ioane lava whamaia, o le whaatua e mate, o le whaatua e whai mai e whaatua e leni ngā luenga. Whai mai o le whaatua e mate, it's a dead faith. E te tauna whaile ngā luenga. Tauna alo e whaile fo mai. E te talo. A whai mai lava le ngā ngole tua e te tauna alo e whaile fo mai. E te tauna alo e whaise ngā luenga. E le whape wale titi lo whaatua po le iso whaatua. Le ai e whai mai le tua e whao ngāle mai fo whau. Whaile te talo matu lunga e alo e whaile fo mai. Ai le o le whalonga kurola au ki whako alo e whaile fo mai. Faith has to go with actions. Tu i lunga masavali, tu i lunga masavali. Te unga yoi. Te unga move, fai se mea, fai se mea. Fai se mea ina ia i lo whaatua tua. O la mea na tupu. Awa ana whape whai atu pe teru, ai le tali tonu le pipili. I le mele whai mai pe teru. E nofo ai le minoi. Ai na whai atu pe teru, tu i lunga, o la mea na whai le pipili. Whai mai ua wha sao atu ana vai. Ale no whai teo inane. Mai wha sao atu. Ma tau tūrunga. Wasa sao ona pona vai. Ona angles, mo ona tuli. Wa tūrunga. Wa whaila na ngā ruenga. Pe ano whatu. Ana wape nofo e ama kangi vale ia. Mona ale aisi ala na me vai. E le aise me tupu. But wa vatu le whaatua tua. O le whaifi au. Au mai ma le whaatua tua. O le tangata le iai le mana onga. Wa ngā ioi me onga. I le whaatua tua. O na tupu e lo lea. O le vāvenga. I le aso lea. E se la le tāua a. Tāua teli. O le tātou te tala noa i le tala lea. O le tala i le mea na tupu. I le amatanga o le kālesia. Mai o se vāvenga ma te utia. Kusom tua vāwhini. One of the greatest miracle in the beginning of the Church of Jesus Christ. Ai le o le vāvenga mua lea. E le o se vāvenga mua le na whaia e so o Yesu. Aisa, nai tā ua mai le tātou tusi whaitau i le vai aso lea na tēnei. E le tusi ngā luenga o lona mta upo e lua. Whai mai o lātou whaia foi vāvenga e tele. Loinga e einisi vāvenga na whaia e le o recording a mai a vāvenga umalava. O vāvenga ia o whailonga o mena whaia la o apostolo. Na whaatangaina le tua ina ia whaatutupu nei vāvenga. E mole whaatupuina o le e kālesia. Se si whaapunga mole wha evangelia ina o tangata ma whaatupu ai le e kālesia Jesu Keriso. Esa, whai mai ia le mata upu lea e lua lena o whaitua nei. So whai tau atua le mele whai mai malatu whaia vāvenga a. Hei upe whasuma leono, mata upu e lua. Wala tu no nofo foi ma le loto ngatasi le malu le aso ma le aso. Wa tofi foi la areto le fale ma le fale. Wala tu ai ala tu me ai ma fia ma le loto fa maoni. Wala tu vivi atu le tua ma wa lo faina ele nu umalava. Ma pe al fai upu le lunga i fona e ta ua ile me leo te fai upe fa suma tolu. Wa o foi le fefe tangata umalava ua whaia fo e la ua apostolo va venga ma whaai longa e tele. Tau leo le teimi le tala no mai o le teimi luma atu o le teimi le 11 na tupu le Pentecoso po le aso leo le Pentecoso. Au te lo le mta upu e tolu lea. Masalo se teimi le titi e luma atu. Masalo po se teimi po le tolu masina po le wha masina. Ai e o atu le teimi lea. E fōringa mai e eisi wā venga na whaia i le whaatua tua ma le mana o le nganga pa ia e le au apostolo. Amen. So toi whaia i le tāua o le tātou mta upu le nei fiafi. Ma le mafuanga e te tau lava o na tātou tala noa. I mata upu ia. E maise lava o le amatanga o le kālesia le centuri momua. Wa le kālesia le aso le Pentecoso le ti atultolu. O le seneturi mua lea. Pe ala na utau o le kālesia lava le o mai lava.
I le teimi le nei o le kalesia lava le a le fisili. Le o toe manatua le me taun tātou whamanatu o tia toi. O le ale tāua o le tātou tala noa I le senturi mua le o tātou I le senaturi lusu maltasi. O le ale se tāua o le tātou tala noa. Tātou le ola I le senaturi lusu maltasi le teimi le nei. O le tātou te tala noa I mea o le senaturi mua. So we are bringing the accounts, or we are talking about the church of the first century. The century mua. O le tāua o le tātou tala noa I mea o le kalesia le amtanga. Telo, e maua mai eini le sona tāua lava. Mo I tātou. I mea e te tāua no, o lui tau, I mea e te tāua no tātou loa le tāua e te tāua no tātou whaia, ma whata I tai ai, e maua mai ai le fisoa swani mo I tātou. I mea e te tāua no tātou whaia pea, I le kalesia I tu tonu le kalesia Jesu Keriso, I le senaturi lua se folu, ma le tasi lea o tātou e. Misalo te visili mai aisea. O le tali, e le suia lava. E le suia lava le upu le tua, o le upu lava le tua mai I le senaturi mua. E o mai lava le temi lei, e le o suia lava le upu lea, the same word. O se si voi mea, e le suia lava le mana lea. E le suia le mana o le tua. E fai mai isi, ngā o le senaturi mua, na tutupu ai mea ia ai ua le o toe maua le mana lea I le teimi le nei, ringa ua le o toe eni mea alofa le nganga pa ia, ua le toe mwhainko e operator to mea le whatua tua, ua sui mea uma. Pela no tau e la mtanga. E sui whainga. Ai tu maulava le whaavai. La le winga o la whamtalanga. O le whaavai, o le upu. Same word. La le si vahanga tau o le whaavai. The power of the Holy Spirit. The Holy Spirit can never alter, can never change. E le suia lava le nganga pa ia o le tua. The same power, the same ministry. O le ngaluenga le nganga pa ia le first century momo. O le a? O le wha mamanaina. Inspired ma feel, wha tumu, tangata, wha tua. Nga pa wale o me manau mia. O le wha tua. This is the only key that we need to access and possess this power is faith. Me vo le whai le apostolo ma so o Yesu le centuri mua, o le mea vo le manau mia e tātou le centuri. Teimil nei lusu maltasi o le a. Tātou te le ti ngā inga e kausu e si memba pe aoi. O tauona. Ia, telefo, teimil tātou manatu whapea. Wo o mai I au ngā tūpulanga o mo mea foi leo teknolosi ma me whapena o sui mea uma. Mo sui ia senaturi o tātou o lai. Ai eilo te litonunga. E le ave seina lava le whaavai. E mana o mia lava I tātou le whaitau o le upu. Ma te litonu. O mea lava na tutupu le senaturi mua. E o mai le temine. Tātou te mana o mia. We need the word. Tātou te manau mia le nganga pa ia. Ai mai se tātou te manau mia me lua tau o le whatua tua. Male salamo. Tātou te maua le upu salamo le launga le a Peteru. De la a tātou o ti ai. Aisa. E tā ua tele me I e lua. E mwhaiono tātou a vea tātou matangata monio le kāle si a Jesu Keriso le a. Salamo whatua tua. Salamo whatua tua. Repent and faith. Manau mia tātou. Salamon whatua tua. Ona mai I lole le tua ia I tātou. O ana mea lofa. Nāla na maua e pe telu le mea lofa le. Waelu te tonunga. O le mea lofa lea. Ua maua e pe telu le aso lea. O le mea lofa o le whaatua tua. Langa fui e whaatua I ngā whaatua tua ngau tāu elisi aso. O le whaatua tua e olai. A living faith. O le whaatua tua e whaola inai. O le saving faith. O le whaatua tua o le mea lofa.
mea alofa, whaalongo whalei, o le mea alofa, e me te o le whātua o le mea alofa. Ai ei foi la ma le whātua e tau, o le whātua wha supernatural faith. Lena maua e pe telu le aso lea. E le ngata sai a te ia le mea alofa o le whātua e whai ei wawenga. Aena tu ina tu fo e le tua ia pe telu maione. Le mea alofa e tau o le whātua wha supernatural faith. Whātua lea e le so na avea e le tua is tangata. I le whenga inga tuai no na watua e le tua le tangata, whai le mea whinangalo i le tua, ia toe ave ese le tua. Amen. Whātita inga. Nana mana mia le tua e mana mia le vavai o sa miru ula tua tulo ia mose le whātua lea. Supernatural faith. E whai e le vavenga. Ta tala ele sa miula ula. Makolosi ai lana whanau. Le fo la wa mai e le tua i ape teru le aso lea le mea lofa lea o le supernatural faith. E na te whai ai lea vavenga matautia. Ina ia le ngata e whamalo lo oil nei tangata. Ai ia whai lea ma whailonga se i va ai ei mata o tangata masalo salo. Walto tele tangata ia na iai le aso lea. Le lela walanga mai le crowd, walanga mai le moto o tangata. Wawava ai i le whailonga, wawava ai wa oso ma vivi i le tangata i tono le malu. O matautia, o le matuai matautia, amazed. Wai matautia i o lato manatu. Le ofo ngia o le mea le ua ai ama o lato i loa, o le mea o lato vai o se mea ofo ngia. O le fina ngalo leo le tua. Ia ofo tangata ia. Aisea, ina ia liliu. Ina ia sui. Sui mai lea, sui mai le masaru salo. Wal tu o tele au tangata ia. Ala vai masaru salo i le mea lea na tupu i le nai masina i o mwai atu pe tolu pe fa pe lima. Lala mea na tupu fa longo i le anganga pa ia wa saule anganga pa ia ma fa tumuing na ai le tselau su fulu. Tau tala i tangata i ngangana ese ma ua maua i tangata ia mea alofa mea wapena. Lai e le au le te tonu. Lai e le au masalo salo. La tu te masalo salo lava. I mea na whaalongo i ai. Ai wa vea le mea ma tau tia lea. Ua matua i ta tala i loa le la tu whaalongo. I le ava noa le upu o le whaao le tanga. Mo la unga i lola le whaiwhau la unga i pete. E o ne ngalo ia i tātou, o whailonga mea, o whailonga wa saunia le tua, e muli atu, e o whaatasi ma le upu. Le wawenga le aisa. La o mai Yesu i le mareko. Mareko se fulu ma leono lono whai upu. Mta upu se fulu ma leono lono whai upu su fitu. Ma se fulu ma le walu whai mai a Yesu. E muli atu foi nei whailonga i le whātua. I mea uma tau te o iai. So tanga i whaitau atu langa i manaia i o le whaapunga mainga o le mareko lea. Mareko lona mta upu sfulu. Ma leono. Ia a lona whai upu e sumal fitu ma sumal vat. Papela lona whai te wina. E muli atu fo i nei whailonga i e whaatuatua, whalongo. Oi le whaatuatua, Petelu, Maione. E whamai a, e muli atu ai whalonga winga, o whailonga e whai e tangata whaatuatua. Whamai e muli atu fo i nei whailonga i e whaatuatua, la tau te tutuli ai te moni. O le wawenga le mena. I lo uingoa. Mai la tau te tutuli ai te moni i lo ingoa. Oi le ngole wha ngā e Petelu ma Ioane i. Oi le ngole wha ngā e Petelu i e tuli e te o i e wha maro lo le pipini. O le suafo Yesu. Suafo Yesu. Wha mai e tau tala ai la tau inga ngana fau. Wha e po sumalvaru. E wheta ngofi fo i la tau i mea oti ai. Luinga e whaka ngofi ngata. O a karava. Ai le oti. Wha mai la tau te le a whaina i lava.
e whaae atu fo'i o lātou lima I lunga o e mamai. Lale mena, that's a sign. O le whailonga. Lale whailonga, vavenga. Ma wha mā lolo inai I lātou. Se lale tāua tele. Wha tua. Ai o whatasi. Ma le salamo. Ta hua tele lalu tātou au ina mai o le whātua o lau apostolo I le senaturi mua. Au leu tātou o le senaturi lusu maltasi. Lenga o lea lama ai tātou le responsibility po le mandates po le ngā luenga taunu whai o upu na whetalai me Yesu o lea. Ia outou o atu e whainu uma maso. Ele uma ngā luenga. Na amata mai lau apostolo. O lea lava e available, o lea lava e avanoa, o lea lava I iai le ngā luenga o loo tutoe. O lea le mea manau mia, tātou o ina mai se mea tāua mai le senturi mua I le whainga na whaia ma whao ngā ina. E le au apostolo na whao ngā ina e le atua. E a matai ma toto ina le kālesia ma whaatupu ma whao ngā ina o lātou o langa, ma lātou mea lofa na mai e le atua e whaatupu ai le ngā luenga le atua, ma wha e vangelia ina ai le lalolangi. Amen. E ui lai mea uma, ai o le tūlanga I le tupu mawa e o le kālesia. Salo se mea sili leo na matua whai lea ma mea langa ina ai o tātou loto I le amatanga o le kālesia. O le tupu te le male mawa o le tupu o le kālesia I le amatanga. Mai le tolu afe, lima afe, I lo pengo atu le fitu afe, se fulu afe, se ia o atu lava ina ola o apostolo. Ma wha tupu ina loa, le tupu mawae. The dramatic growth of the church in the beginning. Na amata atu te tonu Jerusalem I le meolo I ele pulenga sa wa Roma amata atu ina atu to le fatu ala le mena tupu wa o atu ile lolo langi nu ese le matautia o le tala le lei. Fi foi te wina le upo le apostolo Paulo le Colosem ta mo muolo foi po lusu mal tolu mai pe a fai lava to te tutu mau ile fa tua. Tu mau ile fa tua. Ia lo winga o ia te o tau le whātua ai tū mawai. Pe fo I tātou I manau mia tātou le senturi lusu maltasi le whātua ma tū mawai. Whamaila upo le apostolo Paulo. O whaavaeina ma mausali ma le whaatea eseina o tau I le wha moe. O I le tala le lei na o tau wha longo iai. Na tala ina atu fo'i I tangata o malava I le lalolangi. Whena amata mai ai? Na amata mai I tangata whaatua moni. Malele whaatea eseina ngō fie mai le wha moe pe upo la apostolo Paulo. A oi le whai ai? O le whai atu e toi whai atu I tangata na wha longo. Wha longo I le tala le lei. Pe o tangata ia nei ai le launga pe teru le awhiawhi o Solomona. Na wha longo ai. I le tala le lei wha mai a sa tala I ina atu. I a te utou. Ai wha pia fo I tangata uma lava I le lalolangi. Whea na amata mai? Na amata mai tonu o Jerusalema I le senturi mua. O whea la wo o iai? Wo o I le lalolangi. I le senaturi le tātou te iai, lusu maltasi, ai le iso o lava le lalolangi, o lo iai lava le ngā luenga. There is a work that has to be done, still left to be done. Le lava iai le ngā luenga o lo tutoe, e whamai la apostolo Paulo, tu mau I le wha tua. O ia tu mau le wha tua, o tangata o lau iai le wha tua o ai, o tātou, I le senturi lusu maltasi. But we learn a lot
from the first century. Tātou te o awina. Mai le amatanga o le kalesia le centuri mua. I lona manuia, ma lona matanga fie, lona amataina, amata le matau tia o vavenga, amata le matau tia o le commitment ma loto tangata, na tu ina atu la tu te amataina mai tu tonu o Yerusalema, ia le tupu o le la au o le tala le leipo le kalesia a Yesu Keriso, na fai mai i auto wo, amata atu Yerusalema, Judea, Samaria, se ia oo I tulu inga uma o le lalolangi. Amen. Na matau tia o le whaatua ma le whaongaina o Petelu ma Ioane I le aso lea. Salo foi o ina inspire mai ei pe na langa ina I foi le loto Paulo la tou I le matau tia o le whaatua ma mea na whaalongo iai na whaia e apostolo po ono na uso mātutua I le tala le lei. Na lai ona matau tia le ngā luenga Paulo e le momoli maingo le tala le lei inu ese le ua o mai ai ia I tātou. Amen. O le mana o le nganga pa ia uso matua whawhine. Sa whaia ai e au apostolo. Ngā luenga mamana. Ma whaatele ina ai le tupu tele o le kalesia. Evangelizing of the church, of the world with the gospel of Jesus Christ. Ele mata upulua. Wailo ai sa fola ina Yesu I ona soo. O le aia tu inatu le mana ia I lato. In other words, o le aia tu inatu le mana, the power I lunga o le kalesia. I lunga o tangata na amteina le kalesia. Pe a fio mai le nganga paia. Dai le ngā ruenga lo mta mua lo no fai upu e valu. Mai aua tau te tuua Yerusalema. Se I autou maua le mana. E fio ifo le nganga paia. Whaatu muina autou le mana o le nganga paia. Ona faile autou mamoli mau. Ia tau. A mata atu Iuteia. A mata atu Yerusalema Iuteia. Samaria si o tulu inga o le lalagi. Ai o tulu mata upu luala. I le fai upu mo mua o le fa. Ua fulfio le mena folina Yesu. A fio mai le nganga pa ia. Ma fa taunuina le mena feta la ia Yesu. Tau te maua le mana. Ai pesa fa pe fela on fa nga ina. E le ulua e kalesia lea mana e fa e vangelia inai le lalolangi. Ai a mata mai e te tauna a mata mai tonu Yerusalem. Ia leo tātou whaitau. Wala nau whai e tua le visiril na. Langa le tātou te tala noa tonu lama. I se tasi o mea na whaia e ta i tai o le ulua e kalesia. I le lātou whao ngā ina leo le mana lea. Lea na whai mai Yesu, aua tau teo ese mo Jerusalem. Don't you ever leave Jerusalem until you get the power. Aua. Wawaila i le tāua tele o le whaatalitali, whaataunuina le mata upu e lua le whamomoe o le wha. O lea la ua o mai le mata upu tonu. O lea ua whaatino e tai o le ekalesia le mana lea. Le whaonga ina o le pawa ma le mana lea ma le pule lea wa mai e lea tua e ala i le mana o lea nganga pa ia. Ina ia whai ai whailonga. Whai ai le wavenga i le aso lea. Ina ia whapena o na maua ai le awa noa e te tala ai le whai tutoa. This is the intention of God. O le finangalo leo le tua malan por kalame le aso lea. E whai le wavenga. Le mana o le nganga pa ia. Whai le wavenga. A o le ki lea. E ta tala ai le whai tutoa i le aso lava lea. E la unga ai pe telu e fola le tala le lei. I le aso lea.
Vai por kala mele tu. Na fai o ma fa venga ki usula o kamalea o so ma vi ile tua a uatatala i ile tua. Le fai tu toa. E la unga ile upu. What's the purpose? O la le mafuanga, la le winga. Fa longo ye tangata. Maliliu. Ma fa e vange lia ina. Fa tupu e leo le kale sia Yesu Keriso i lungo le funga e lele. Fa mai le fai, se tatu ola le fai upu ono. Le fai umtau putolu alona fai upu na e so ma ye le fai upu suma lua. Fa mai ua iloe pe telu, ona fai atu leo lana launga le lu. Se mai o tau Israelue, se ale mea o tau wofo i le nei mea. Se a foi tau te pula toa mai e a te maua. Pese i o so ma ua mana, masa ma mio atua, ua savali ai o ia nei. Ma nei ai o amatango le launga pe telu. Leo mo le amano ai se a ua lo lofi malmoto o tangata. A o tūlo pe telu ma launga, le mea mua na fai e pe telu i le fai upu lea. O mo le amanoa. Anan tua pe telu, ele e fasino e pe telu i a teia o mahaua. Aina fasino e pe telu le crowd i le tua. It is not us. It is the power of God. O le mana leo Yesu Keriso. Awala tu te vai mai a maua. Don't look at us. Ele o maua. O le tua. E se le mana ia so me o se fai launga. I refer me uma i le tua. Refer i le tua. Fasino tangata i le tua. Awa le fasinoa i se tangata. Ave le vi inga. Ave le fa manu ma le fa fitai i le tua. Fa fitai i le tua. I mea matautia. Ma mea e tele ofo fongia o tutupu ma fai e tutonu o lau e kalesia. Ma la mātou e kalesia. Give God the glory and honor for what he had done, things that he's doing right now, and things that he's going to do in the future. Mai Paulo auto te vai mai a mau, mai Peteru auto te vai mai a maua. Ele o maua, ele o se mapule, ele o se mana. It's not us. It's about him. O Yesu, whalongo la, whai po sumal toru. O le atua, o Abraham, o Isaako mai Jakopo, o le atua o tātou tama, ua tui nātu e ia le mamalu i lana au auna o Yesu. O le focus, ma le theme a toa, ma le o ngā tonu le launga o Yesu. O ia, na outou tui nātu, ma outou whaafiti a te ia i luma o Pilato, a ua manatu o ia, e tala i nātu i a te ia. Peitai outou. O outou whaafiti atu le pa ia ma le ame o tonu, a ua outou whai atu i atu ina mai a te outou tangata whasio tangata, o ai parapa. O whasioti fo i outou le lii o le ola, o ia ua toe whaatuina le tua nei e woti. E moli mau i mātou nei i le nā mea, o lona suafa foi. Ona o le whaatua tua i lona suafa. Whaalongo, whaatua tua. Ona o le whaatua tua i lona suafa. Ua wha malo sia e ia le nā tangata, ua ou tou vava ai oi, le pipiri leo ua punga solo ma vivi i le tua. I le a, ona o le whaatua tua oi, pe telu na whaia le wha malo longa, mai, ma le pipili na leo na wha ngofo ai wha ngai ngoilo ntino mtau mwhai tū lunga o le wha tua mai o lona suafa foi ona o le wha tua e lona suafa ua wha malo sia e ia le nei tangata wa autou wa ai ma autou loa o le wha tua mai i a teia ua fua i atu ai i a teia le nā wha malosi o lona tino Io outou luma o malava vai, le wha mai petelu. O le tangata le outou vai, o lona whaatua tua nā leo na malolo. O le nei, le au soe, wa oi loa na whaie outou malelei loa. E whaapea fo i outou li. A o ia mea na mua i whai loa mai e le tua i fofongo ana perfeta umalava. E ti ngāle Keriso, ua whaapea lava o na whaataunu uina. E ia, o fa mai Peteru mea o malava na tutupu ya Keriso Yesu no to faia mal to leilo
ai awane I ngalo ia te outou, na valo ia e outou lava perfeta, le mea o le a tupu ia Yesu, le lava na tupu o le a, na whaasa tauroina o ia. Ma le o te tu, wa fio atu o ia le langi. So Jesus fulfill all the promises, all the prophecies. O le nei na whalongo iupu ia le autu o le launga. O Yesu la autu, alale mea ua mawala ava no pe telu e whai atu la uli ia, whamaya ia outou salamo, maliliu, mautou liliu. Ina ia solo e sea outou ang sala. Ina ia o mai ai o tau sanga o le file mu, ai mai luma o le li. Ina ia awina mai fo e ia le mua I tala ina ia te outou Yesu ke riso lea. E te tau ona nofo ia I le langi se ia o I tau sanga e toi fuata ina ai mea umalava. Wa fetala I mai ai o le atua I fofonga le au profeta pa ia umalava talu mai na mua. Mai Yesu salamo maliliu ma whaatelitali loa. Nofo ma whaatelitali e sa o la ua I le langi. Jesus is glorified. Jesus is in heaven in the right hand side of his Father, but he will return. Ai tu e fio mai o ia. Lale mea autou, Samoa, Salamo, maliliu I le atua aisa, e toe fio mai Yesu. Mai e toe fio mai o ia. No wa fai mai Mose I o tātou tama, e whātuina e le li I lo tātou o tua le perfeta mo outou, o so outou uso, e whāpei o nei tau te whaalongo I a te I mea umalava na te whai mai ai I a te outou. Na wa misi mai peteru, wa misi I a te outou. Le mea na whai mai Mose I a te outou, whai mai a na te whātuina mai se perfeta e tau te whaalongo I ai, e peta I ane na tupu le mea na. Na whaatu mai e le atua le perfeta e peo na tau e Mose. Wha mai tau te whaalongo I ai. Alala mea na tupu. Wou tau misia, wou tau le whaalongo I ai. Ai whawhele aso le nei, a le wou tau whaalongo mai I lana upu malana tala le lei. Te tau no tau whaalongo I ai. You must receive. Why? Because you miss out on the first one, on the time that he came. But now, this is his word. This is his good news. You hear now, listen, hear, and repent. Whalongo mo stai ai, masalamo. Mai, e ufo ina wha umatia nei le nuo tangata umalava o e le whalongo I le perfeta. Na ufa mai ai. Mai Yesu, mai e Peteru, tangata umai le whalongo I le perfeta lea. Ya Yesu. E wha umatia. Ala o mawal ko wa bango to te fa longo ai lantala le malan opu o le meta ua lava tu salava pe no to le lisi, even though that you are in the categories of those who are casting out, miss out. But now you have a golden opportunity because you hear the word. Wa to fa longo I lantala le. Fa ngofia ia. Mo lo leva no fa longo ai. Salamo. Ma whātuatua I a Yesu. No tō e maua umal and all the privilege that Jesus proclaimed to you that you are going to possess again. O le au tō e maua uma whaamanuianga. Pe aha, pe au tō Salamo. O perfeta uma foi, o e na whai mai, e a fua I a Samuelu, ma e na muli mai, o I lātou umalava ua mua I whai loa mai I lātou I nei aso. O whanau o tau ale au perfeta. Ma le whiangainga sa whaia e le atua ma o tau tamā. Ua whapea mai I Abrahamo. O so lau whanau fo I manuia ai a inga umalava ai o Yesu. O le lolangi. O le atua foi, ua na whaatuina mai lana au auna o Yesu, ua auina mai o ia e mua mai I a te outou, e whaamanuia mai I a te outou, I le whaaliliu e seina o outou te itasi, I a outou wa mio leanga, repent from your iniquity. That's a central theme of the message. Repent.
Mo e whaataua ia Yesu, whaautu Yesu. O Yesu o le main character na o le tala atoa, malaunga. But o le pointa ua le au mai e petelu i le launga atoa lea. Le ua mau e au tau lava no e whalongo i le tala le lei. Pe fo tātou sa moa. Le ua o mai tala le lei la, now we have the good news. We have the good news. Le ase se ngā kangaka ia ngā, ne whai e petelu ngā misia momua. Wa au tau whatala le, sawa Yesu a tau te le talia. Le ase se nam tātou, le uko e maua lava noa lau li e whalongo ai. Ai haka ko, whapenga fui tātou sa mo. Maua lava noa. Nanga sa tātou wola lea mio leanga le whai umai a upol mta upulea. Sa tātou wola lea mio leanga. A ua maua lava noa e whalongo i tala lei. We have the opportunity to hear the good news. Po alawa la nisi mea na tātou i mai ni māleia, po alawa nisi mea na iei mo le whaate aina, pe on tā ua i, po alawa nisi mea o whape o solo i e sea whaamrianga ma ua. We've been cast out from the program of God in the future. Te loa. E whaalongo lolo tangata le tala lei. Ai sala mō ma whaatua tua ia Yesu. Ko e maua mai a whaamanuianga mō ia na te maua i le ola ma le manuia atali po le ola e whaavavau. O lo whaatali mai mō i tātou. Amen. Ale wha mai e ia i le whai unga o le tātou. Whaitaunga len whaitauani. Wha mai o lea tuala. Na ia whaatuina mai lana au na whaatuina mai whea. Whaatuina mai leoti. No tō whasi o tia tanu. Ai le i tū mau ai o ia ele. Manawa o le tūnga mau. Na toi tū mai o ia. Ai sa mena toi whaatoi tū. Ai sa mena toi whaatuina mai e Yesu. O ia lea tua Yesu. Ai sa. Wha mai ina ia manuia. Wha mai e wha manuia mai ai a te outou. I le wha li liu e se ina o outou te itasi i a outou a mio leanga. Luingan tula i mai Yesu mo le wha o le tanga. Ai sa e ave ese mai ai tātou. Mai lea mio leanga. Ma leanga sala. Leanga o leanga sala. O lona i unga o le oti. Amen. Mai le upa paulo le karisia Roma. Roma e mtau pue ono o lona whai pue luso mo le tolu. Awa o le totongi o leanga sala. O le oti. A o le ola e whavavau. O le mea e fo ina fuatu e le atua. I a keriso Yesu. Amen. The penalty of sin is death. Nah. But everlasting life is the reward for those who believe and accept Jesus in faith. Il fatutua. Ale ola e whavavau, ole mea e fo. It's a free given gift of God. Ole mea fo i fuatu e le tua i atu. Elea, le ola e whavavau. Lea na toi tu mai Yesu fa mai ina ia maua e tātou le manuia. Olea le manuia lea, o le ola e whavavau. E le ngante o le ola e whavavau le lumanai. A o ana whaamanuianga whaale nganga i le teimile nei. E maua e le tangata. E tuu ina atu ato toa lona soifua. Ma lona ola atoa i a keriso Yesu. Ia, tala atu le tātou leina. Mai fia walau mai le fiafi. Ia, ona e walau mai la ia lea. Mai foiso finangalo le tātou taupu. Ia, e foiso fisili, ia, fisili mai, le fiafi. Tātou tala noa le fiafi. Le tāua tele. O le amatanga o le kalesia i le whengang fau. I le senaturi mo mua. Ia, o lea ua o mai lava le temile nei. Le senaturi lusu maltasi. Lea lava tātou te maua ina le whawai lea. Ia, o le upo le tua. Ma lea nganga pa ia le suia. Whatalofa atu le tātou wala momo, talofa. Talofa atu, talofa.
Talofa tātou lau, talofa. Talofa lau sunga fonki. Talofa lau. Talofa, lau fioga. Ya, wa mo yo e lau so. Alo lava le kaulongolongo ki nganke kele le marurua e le whaianga e. Afi? Ioi. Mangayam kwa mangayam mangingo malama le wea fu senkuri e kolu le ka ke yai a. Lufu tas. Kaku leu kako lufu kasi a leu kako ko so kua a. Ia. Ia. Makwa mangayam malama. Ia makwa fa kupu manga kwa pa fu ku fo ile. Wa le meo le va venga lenga fa e Paulo mai ho. Peteru mai ane. Pidi ho le sa I tu ma fale ole. Ole matango fio fai tu. Matango fio a. Ko kia. Tau tia. Oka e fa ko fo ile nga o nga lenga fa vai le la ngal ko nga lenga fa mai fi se fu wa fe ka ka di. Ia. Li maf fa bo po ele. Yo I ka ko ke kari kongo e makako kari kongo le manga o sao nganga o le alofa maleanga le ur kako makai le laki. Ia le li. Ia e whaafakai o ringi ia le misi e whanongo waku o ngā fia pō se mea fia malama akiri. Ia e o ngā fo e malama I o mako kangaka ma. Ia sui fuanga o kako i ngi vai kau. Ia le li. Ia e whaamungia le kua lau sunga ngai pō maa ngai a le forosanga. Lea se vai a soe le. Tai. Le maa ngai a forosanga fonki. Tai lava le au. Whaamanu ia foi le tua ia tua le uso ma le ainga. Ile lava lau sunga le whengainga. Tai lango mai. Tātu e whera I lewa iaso. Whaamungia foi ki ngā le ainga ma le whangau a mese o roko e foi ia. Tai. Oi foi a fonki. Soi fua. Tai. Talo whaatu le statu oia. Ma... Toi me tatu balau ia lua sai ai ia fatalo fo tatu balau le talofa ia tala pakalia pasta ia oile sa no ia oile sa no o tangi lo wakali oi talofa ia te fu mo malange mai la sunga o mai oi ia manguia faftai mai inga Australia po New Zealand le te wala mai tangi. Ora ke rua pa ke se la kolo makua ko mai fa ka mai. O New Zealand po Australia le te ia. Ola ia o kirangi ia West Pasta. Ya, okay. Ola ia West. Ya, sa no mai. Ya. Malo la va pa o mai fa kai o ia ringa I lo sunga foi kusa foi makala leima me io che le me le falo ko I manga ia de falo ko po fa ko Beleli. Ya ia se fisi de se almanga wala ko io che se scambia per lui perché falo longo ai Beleli. Ya ia de ia fo kai fo io le mangu ia ma o mare fa ia Ola wa ko lus fulu ma ko anturu kamingai. Oi, malo lo. Ko lima le skalia le ko lima ngi sila. Malo. Wa tanu mela le vala mai ai, olu atasi olu lima val tas fa lima e pete vala mai ya sa we mo atwai. Ai manuia la vale, manuia la fiafi. Festa tala. Tala mal pokalame. Ia fa tai tangi. Fa se fua. Fa se fua pasta. Ia fa talo felicitatu la talo. Alo se pomia. Talofa oile sa no? Olumba. Luma. Ya. Ya, malo lo vai lo sungo luma ia sa no mai. Ole vai mole I paso a foi. Rama ya. Lo al ta o poli. Uga. Iere, utauta. Ya. Ya o silingo ligo ko yalo ponga I fama mai no mai. Ia fa ta otuia teraina Yesu e foi. Bale sa fa ma foi nei pa tua. Ali lo. Ma longa. Ia ma fai dona lia. Ya. Le tipo I vai ma leo. Ya. Le. Ole vai ma le fa so trai vai. Emilia wa. O Yesu na tanga para. Ya.
na fui e mai e ka upo luka po le luka e futoru na ia ile tulanga yo so le ye se pa tu ini se tem ia foi no mo le umana sa no mai le pule mai mana nga tang o foi nga wenga o fa atino o fa malo mai ia wa foi nga wenga ai la wa temi foi o pe ai o se pa tu ia tau masa salo o masa salo den fa te Yesu se me ai hole fa ngai mo te tangata ai se ai be mai se me ai ale ta un mo mau ia o mo nga ba dia ma ni foi ala vai ngai na mai ia pe te uma ma soi ole na fai le fa malo longa le ni e te fi te pa so mo pa no fai le fa malo longa ole fi mana o ta ola ona fai ia na fai mai o pula ko mai e ato mata ya ima yes bise i ma wa ma o mana o le winga le olanga pe momo wa yo tangata ia fai nei stemi wa ai so te mi pe o fa fitia le le pule me le mana le ni stemi pe o fa fitia ole me fai ona work le ya farti le wa mai le kana kai fai le ngal wa ai pe ta wala i vai ngale ta so mo ina ia aver fa mo ile tu le ona le pule me le mana yes le tu poi va le mana i te ona i vi kana ta pe ole sa mai lo so ngal vai ngale ko tu malua o mana i ta watu tangata ole ia me umo o fai mo to mo ole pule me le mana mai ia ia on so le vai ngam so tanga le pe ole o summary le vai ngatore le promise ia o le lufulini ia o fa mai ata to le fa mai o pe ngai sa po ile tua o ta to tama ia e to vola le male la o fa mo longo mo e por kalama o le mama o i tuo le me o lo mai ia le mau ni ia ia le na i mai ia o ai kupito o mai ia mo se ia yo sua o mai le pena o ia i tukui o le la a la mau ga ma nau o to la o profetor fe no sa pu ile tua mota to tama ia fa te ma tra mane o le wingo fa solo no no se pe au pa au pia ia e ko la o su ile fa la na misil te ni na le hute mo le no nga pe pia ia tau sanga walu ma te mi wa ia man to le alanga o le to le ta wal poro yo foi la samis eu vai a no le que falam um alma nei te ma ele me tá o capu aí lá e é só que ele me faz ma tango fiele pa popo o la vai ele tá te falam nei e dá falam o manatuma tai te la mo winga ya fiona pa ia le tua tai longo mai te fele fele vai yaso ia fase folum fa e fa talo fol tatu lau talofa poni talofa malo so fua alo tonina malo fo so fua malo fa malo sin por kala me la pela e bisi wo fa olo yo lo mo mo ya le tu se fa mo tu si vai e fa sta yo le fo mo le avano ia ole nga fa sta mo li atu sol por kala me ele atua fa mara mala mai na fo yo na fionga fia tele le vai asa male vai asa e fa mara mala mai ni no fionga le atua fa tele la va poni mo ne ia fionga e wa e ma fa e na mara mala mo le ala fo le fa longo e male misi e le vai ia e fia ma o la va ni mara mala ia fionga le atua e mo le atua nga fa tele la va le mata upu le vai aso ai manu ia tele lava lau sunga fa pele ainga ai a me foi sauro tu ma le foi alo fatu manu ia lava nei po tai lava to el tinato nina ai fa pena foi fa mu ia tu le tua ma tatu tu foi le vai aso pe auria ia wale le fa tai la mai ia fa isso foi ta aso foi ya
Na, to me e tui statu wala au le sa ia ai to tong foi mai pe foi o e fia tong foi mai so fina ngano le to lima lava minuti toi mo le no mo statu wala ia lo sau talofa statu wala talof Aboni. Oi, au Jake. Ama oi. Mo ye fa kai. Ya, sa no mai. Mai fa so go ba ya ku ngai so po ya. Yoi. Ia. Se maga ngo fi mai vai ko ka fa ro ngo ko ambar ko por asa ko kala melingia dia. Ya pe ma ye lo ko ma ya poni ko so mai last week. Ya. Tau fa pera fa ngata ile imtau pulua me isa kum ka fua fa pe mele tu tawanga fa wo pe. Ya, ma ko last week lesa e cargo de uporeria. Ya. Sa barra ole. Ole pe ole era ko mai ye ko kala mai ko fa so ko au mai ele si so ma le sistema ma ya. Ko fa ko ma fa no lo yo. Ele ole poni o si le mi fa ya ko mori wale ko ke nunga ku se ngal wenga ala le mafu anga ringa a ko ngol ko ke ina nga sal ese mai lo ka na ni ko anga ringa nga fili e mastia le nga fa ko le ko sfulu le so ia fa men fa de vidi Ona mafa fa nga vidi ai rama ava pe ole ile nga po ya pe ke mo la so pe ya o ile sa o le fainga fa yu te ia nga ya la to filinga ai fa ile vili ai fa mo le tu e tu si a ale tu ile ku so la to nga tel tununga o le tangata e malo ile e fa sino a o ile vili o le tu si a ona le tu le tangata na le la ngala to mai ai ia tangata e to lua pe ia pa na pa ele tangata ia ma ia pa na pa ma ai te o tu se lole ia se fa me e nga i pa na pa ia wale ngale fi el to sulua ele so so no paulo i la io na afta ia to lo so po si le morsile fia male lango mal ta tum taupu ya me si nga mangero so va de nga kai fa mole au ka punia fia ya tato wa por me ya bono nga kai poni afta ia to fa le vale so take ya alo fa fo ya fa se fo fatalo volta wala ule talof Lo. Ya, talof, ya. Ya wala fatalo fa maro se fu ma la ki bai dau. Ya era wo. Oi. Era aposkoro po ko ingare ko mai so karta ingi apostolos to fitu mane to inas fruiva ko lufu fa e fa nguar ku sele revelation wa maro fionga. Oi, fa pe lo que vai que le road show le que vai ku Samoa. E ma kuar wo ola vai so ta mare lo mangang pa ya. E de ulai si singa me pa wan be or fire bene fa longo mai ko ingare no ko lo ba ku e fa longo ko ingare o yare le ngofo o bala o kia fa. E malo. Amo yo. E si me o ia la ngol mere o mele pango fika ya o mango fa ko ese fa mawala lo fa ya ko punga ma disika ka fa mawala lo la fa mawala lo ka yesu ya bo wale ai man ko sa ko yo mayari ai ma ro so fu man langi ba le ma ke fa long ko mar ko ale amanga yo anko yo so mo ya ro so ka mama so kinga male mai o le urua inga kangifa ya o ko rua ka ya umaro mar ku por firiskia ko ka ser ka vika ai umaro mar fa mo lunga firiskia ya sui fi ya ngara ka yesu o se ako sale mo o le ako o yukai ya ai kele o lenga una kwa sa maro se kwa o ele misina fa longo ma ko anko wanga le makullo pela uma e mala umau yang ale fa funga Samoa wa ke vive fa pela lagi ma inga ia manga mia Yesu inga ia fai ka ulangar kanga ka ilonga uso ku sa ia nga le fai ka ulanga ilo uso kanga
ia loa mai le siu so pupu nga ia loa mai fo ile sia ia mai le fo free na ia va fo free ia kangi le siu so mai na ele sia ai le aku po le ainga po le e ka ni umalo mantata mi fu ai umalo mantata mi ia o video kula nga le wo marke ia fa manguia kele la vare ia carry on te ka manguido ia wa o ele kam ka pia e fa ngoi o le wo yesu ke e fa in ba wo yesu le ola fa ba ia lo kele mo war te na foi sa ia lo fa mai ko ia mala inga yesu ia o ia lelei fa se fua hunga so fua ia fa ol mo ko sa sui al meleng sa wang ia ma lo fa tai ia e vi ele tu le fiafi ma lo lava ia ela ton sa fanga mai le fiafi ta tum ta upu ia ela ta to fa u se talo fa tele le tua ta tai lo upu fa tele ia u fiong pa io ma tu fa longo ia ele a to so ma tu lo le tu na o lo ia a to o lava te fa ma lama fa menino ma o ina ma to ina yo ma tu ma lama ai me se ne em fa no ma to ta o fim sa vali ai family mai family atu yo tangata na mato mafuta le fiafi talo ina ia mawe mato munuia le ngata le tino asili fa le nganga talo le fiafi ia family lo tunu pe ta oto e faito fanga ngata foi le family le au nanga le tio Samoa male pulenga mala foi ngaluenga ngata foi le ia pui mato le polu ngoala pe foi atu me se la fenga luenga ia i ula me uma tama tu mau ia to ele bi inga ma tu talo ne e family ile si o ma tu tunu mana tu sa mo ma na fenga filflinga lo manei te usia ma leo ma o tu la fo ina si o ma tu tunu ai failo atu tu si au lo lava finangalo pa ia e te filfilia te tai we finangalo ia e so ina atu te ino si o ma tu tunu ia ma ia apenao na family fo i tai o lo ia nei a mai se lava ia se o mato tunu o i kalisia ma le talo lelei a mai se fo i o pulenga ali im fai pule o nu uma lava i Samoa family i sui uma lava tau vai le nei fo i whainga palota fili e lau fio me uma o lau whainga luenga a wale ka peneta ma le pale meni ia mato talo le tua family ma le nei po whamangalo so mato se tu mau ia to ele vi inga le fa manu ma le fa ni tanga nei os o mai o le fa vau lava ono Yesu amen ya sa molta tu por clamelan ni foi vai sol tu le penga le loto el fa moi o la ta tu efta pa foi el vas fo el ta tu por clame a mon le temi fa soi foi o la tu ono ne poni fonti fa soi foi a mon le temi
le si fonga matango fiu sunga li whawhiangainga pasta poni whanoti ia le ngata foilea ia o le sunga ia tana le lei matau pe ona ia le tātou pesele na pesele matau tia o le tua ia pe ona tawalunga tuai ma le tautua ia lana au auna le nefu vanga o le fiafi ma le tātou porkalame pe ona masani ia le tautua ia fiafi aso froa asonga fua wa iaso te tasi ia male tu le upenga i le loloto tanto por kalame faina e whaafonga ia i ta ua mo ngā mo oe ia le ngata fo i leo au ta pena penanga ia wala wa fo i ia naito finga maise ia o le ngaruenga le atu o lo whapena ona i ngarue ai whaatasi i mo oe o loo e a o oina i le afionga pa ia le atu o le ta ua le nama le o ngana o tanto por kalame i le nei fo i vanga le fiafi so swani mo tanto uma ia maise ia e benefiti ai oe le na e te whaafonga mai ia o nai su e lau tuspa ia maangaite ia le aonga whaare tuspa ia o le tāua na o le tātou porkalame so swani mo oe i le nei fo ia fiafi a whapena misi ma le tātou porkalame a o oe le masane o e tuli mata ia le tātou porkalame nei mwhai ona e to e viu le tātou porkalame na pe mai a ia le tautua i le nei fo i vanga le fiafi ia misi se mau i se vaenga te fia malamala mai mau o umelunga le tanto YouTube channel Radio Samoa fulimi vitolu amo whapena fwoi mo le tanto Facebook page whaftai fwoi mo na ia tanto wo mana i paanga pai ona mafuta mo le nia fiafi pi ona iaino wea fati ngalu afile au pepe so i fwo manuia ngalu afile au pepe ia le ngata fwoi lea o Maria Vilifiti le mau mai le tanto porkalame lungo le tanto YouTube channel ia malo fa taile fantasy mai le nevanga la fiafia faltua ia pora paila tito ia malasunga le fa'afengainga pasta ma pusanga fa taile fantasy mai so uso ia lauta pa ofe one king man ro se fumanu uso alo fatu fa taile fantasy mai televise ma te va le mafa le aitu le mau mai le tanto porkalame fanta alo fatu ia tau malo le sifu maruia malo fo ile fatasi mai le tanto porkalame Amelia Mikaele ia ma le totelo nei tanto womana i paanga pi ona iai ia le tautua le Radio Samoa Flima iwa tolu amo ile nei fuivanga ole a fiafi ina ua to se fulu ma leono minute le tutoe ona talo leo le tulas fulu tas fulu ia ona fa matafi fo ilo le tanto porkalame ma le tanto tautua ile nei fuivanga ole a fiafi Pasa y leolanga ai emole wila mai loa tu ai o foina
nei mana onga o le tuina nau o wa atoli o ole masina I lo mafau fau e o te mo Fonga mantango fila fe pesale oski pen wa tawa lunga tuaile tato tautua misole tato por kalame ile nei foi vainga le fiafi mole tol fa tele ina ia tato wo manai pa anga pe ona talia inda le tautua ia ile nei fiafi manuia tele malolongo le nei po manuia foi la lo sui foi le tato tinu ife amnga wenga le aso tao mise nei tato fa nau ia onga pe ona masan ia tato filoi ile aso lulu ile lofa malanga le leo le tua ia ma tulanga pe ona ile tatu tua manuia tele ne fiafi faso ifuia. Alofa, we're the Katinas and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Ta